Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ah. ECBC Khrihfabu nan dam nan dam maw? Dam ko. Nihin cu nom te ni Pathian kan biak lai. Amen. Hallelujah. Himan tu cang kha kan pek tu Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai, kan dir lai i Bawipa hi a ṭha tuk. Pathian na cungah zeitluk a ṭha. Pathian hi na cungah zeitluk a ṭha ti hi nihin a langhter ding si. Amen. Nihin ah hi ka kan ra mi hi zeiruang hi kan kan ra. Bawipa a ṭhatnak kha thangṭhat ding si. Amen. Amen. Cu ruangah kan taksa, kan thinlung, kan thlarau vialte kha Bawipa sinah a kan langhter lai. Amen. Baibal nih hitin a ti. Nangmah na pumsa le na thinlung le na thlarau kha keimah sunparnak ding ah na hmang lai a ti. Cucaah cu hmannak ding cu zei can a si? Nihin can a si. Pathian nih thangṭhat ko seh. Aya paya chino chamado ဘုရားရှင်ကိုကိုးကွယ်မယ်အာမင်ဘုရားရှင်ကိုချီးမွမ်းမှာဖြစ်ပါတယ်လက်ထောက်ကြည့်တဲ့ဘုရားရှင်ချီးမွမ်းတော့ကိုယ်ပိုင်ရှိကိုယ်ပိုင်ရှိပထမထောက်ခံရှိဆရာတော်ကဆုံးလာဘာသာတော်ကစလို့ဒီဘာသာလေးစတူပထမတူပစီကျူပထမကျူနေ Hallelujah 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 အာအာယာပါယာအတန်ချစ်ချင်တယ်အာဝေးအာအထံပင်မောအထံပင် Hallelujah ဝေးစရိကနောင်းလိုက်အစခေါ်လိုက်မောအစခေါ်လိုက်မောအားလုံးအာယာပါယာအတန်ကိုဆွေးပြီးတော့မှ Hallelujah ခေါ်လို့ခြင်းအောင်မယ်အာမင်ကျွန်တော်ဦးဆောင်မယ်1 2 3 Hallelujah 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 နောက်ဆုံး Hallelujah လက်ခုပ်တီးလက်ပြပြီးချီးမွမ်းရအောင်ကွန်ပယ်စီကွန်ပယ်စီ Hallelujah Hallelujah ကစားတဲ့ကတင်ကနော်ရင်ချန်တလောက်ဆုံးလိုက်နေဟင်ချလာချန်တလောက်ကန်တဲ့ပြီးလို့စုကန်မကန်တော့ Pupui alaka si poplong poplong te si chunga thian thau kan sum la kan zapi kan au hna lai thla kan cham hna lai alo tan shin da wang no phai ko le tu kwa non ho ku ma su na ya Hallelujah Hallelujah ဖာဖျားဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းနေယနေ့ကုတော်ဒီနေရာမှာကိုရှင်ဖာဖျားတခင် Oh ECBC တင်တော်နဲ့မိသားရဖွင့်နေတဲ့ခွင့်ကိုပြည့်စုံပေးနေဖျားနာမတော်ဒီကပါဆက်ဆက်ပုံကြည့်ပါစေဖာဖျားဒီနေ့ဒီမှာရောက်ရှိလာတဲ့သားသမီးတွေအကြီးဆုံးမှငယ်ဆုံးတဲ့အောင်ဝိညာဉ်တော်ဖျားရဲ့တုန်ထခြင်းဝိညာဉ်တော်ဖျားရဲ့စကားပြောခြင်းကိုရောရောက်တဲ့ကိုရောခံစားစေပါပြီးကြောင့်ဆုတောင်းတဲ့ဖဖျားတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဘုရားကိုဖိတ်ခေါ်တဲ့နေရာပေးပါတဲ့ဖဖျားလွတ်လပ်စွာနေရာရှိတော်မူပါတယောက်မှမလွတ်စေပါနဲ့တယောက်မှမလွတ်စေပါနဲ့ဖဖျားကျွန်တော်ကျမတို့ရဲ့တက်တာထဲမှာဟာနေတဲ့အရာတွေကျွန်တော်ကျမတို့ရဲ့တက်တာထဲမှာလူနေတဲ့အရာတွေအားလုံးယေရှုဖခင်ပဲပေးနိုင်တဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်နဲ့ကိုရောကျွန်တော်တို့ရဲ့ချိန်တိုင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့တက်တာတစ်ခုစီတိုင်းလက်တော်မှာစိုက်ကပါတယ်ဖဖျားချိန်တိုင်းလုံးစုတစ်ခုစီတိုင်းတွေအစာလဲဆုံးတဲ့ဝိညာဉ်တော်ဘုရားလမ်းပြတဲ့ဦးဆောင်ပါမိကြောင်းလက်တော်မှာစိုက်ကလည်းယေရှုဖခင်နာမဖြင့်ဆုတောင်းတဲ့စိုက်ကတဲ့ဖဖျားအာမင်လက်တော်ကလည်းမိသားအာကုတလာအာပတိကဆုတေကောဆေဟာလေလုယာခါခါကပေါကမဒီပူကဆွလိုက်မောပတိကဆုတေစီဟင်ချနာဒီကန်နဖမီပတိကဆုစီအာမင်အာမင်အယောင်ကိုမေနာဝလုံးစပါလုံးစပါပြောပြောရှိရှိတွေတွေတွေဟာလေလုယာဟာလေလုယာ Hallelujah. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. Bawipa cu a ṭha. A dawtnak cu zungzal in a hmun. A fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmunmi Pathian ka tuni ah kan thangṭhat ṭi hna lai. Salm caṭialtu nih cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte na min thiang cu thangṭhat tuah ti kan sining vialte kan nunnak vialte amah cu sunparnak kan pek hna lai. Kan Bawipa Jesuh hlei in kan nunnak ah ṭhami Pathian hohmanh an um lo. Cucaah cu kan lungthin dihlak in Thiang Thlarau kha ne ah kan pek hna lai, kan thangṭhat hna lai. Kan dihlak in kan kut thlir bu in kan sining kan nunnak dihlak in Bawipa cu kan thangṭhat hna lai. kut beng buin Pathian kan thangṭhat te. Hallelujah. Kan zapi te kan kut kan beng usih. Hallelujah. Tuni caan ah hika nan rat tikah nan thilrit vialte, nan ngaihchiatnak vialte nan chiah dih lai. Amen. Himnak Jesuh kan thangṭhat hna lai. Hallelujah. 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 Kan lam hna lai. Kan zapi te kan kut peng usih. Thangṭhat awknak Pathian si. Lawm caan a um bang caan um man seh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn cang bang caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka tawn ngam. Nun zia thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cu thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Nak nak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka cung na um caah ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunglawm le ni ka pawngkam ning ti hmanhseh fek tein kan dir lai Jesuh ka himnak lungpi a si. Vawleipi nih keimah ka thim in thangṭhat ka pe hmanhseh. Kei nih cu vawlei nu thi in vailam ta ka thim. Ka hmailei ah harnak um hmanhseh ka vailam i put Kir lai lo, ka kir ti lai lo. Amen. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cu thil zeihmanh ka cung tlung seh. Lunglawmhnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak na si. Harnak thlichia le sunglawi ti le ni ka pawngkam in ti hmanhseh fek tein kan dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Bawipa nang he kan kal cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh hmai ka nur lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hallelujah. Harnak thlichia le sungno ti le ni ka pawngkam nih ti hmanhseh fek tein kan dir lai. Lungpi na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Hallelujah. Sungno ti le ni ka pawngkam nih ti hmanhseh fek tein kan dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein kan dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Kan himnak lungpi a si kan i dornak Jesuh Khrih. Amen. Hallelujah. kan nunnak ca sui le ngun hna hi neih lo awk ṭha lo an si lo. Kan nunnak caah neih lo awk ṭha lo cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Lam le biatak le nunnak Jesuh Khrih lawnglawng hi kan nunnak ca kan herh bikmi a si ko. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak. Hallelujah. Bawipa a ṭha. Bawipa nih a kan dawt. Kan umnak cio in damnak, hnangamnak, rianṭuan khawhnak thazaang a kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. EMC worship nan cungah Pathian nih thluachuahnak an pe ko seh. Kanmah EMC worship hi vawleicung minthang Hillsong fate tiah kan auhmi hna an si. Kanmah sining in cun Pathian nih thluachuah kan pek. Zeiruang ti ahcun kannih cu nanmah he tuak ahcun khika lei khuai ah a sami tluk te khi kan si. Inn hlei riat te kan si ko na bu tein kan worship team hi vun zoh hna manu. Zeitluk in dah Pathian nih man na mah ca cun kanmah nih cun Hillsong fate tiah an min ka sakmi hna an si. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh timi hi an ca thlacam piaknak ka nei. Kan i lawm tuk. Bawipa nih a kan dawt. Nan biakinn thiang chungah hin hiti hin zeitik caan ah thawngṭha bia kan aupi te lai, zeitik dah caan ah dah worship kan sa lai i thla kan camṭi te lai timi hi kan rak i tumtahnak hi kum thum hrawng a si cang. Sihmanhsehlaw a si kho te lo kan ti. Kanmah nih request kan in hal hna tikah lunglawm thanuam tein innka nganpi nan hun lengah nan thinlung innka nan zapi in smiling face Mirang holh ka hlan ta lai. Kawl holh cun a piung mian hna, Lai holh cun nih mui tein na kan don ca hin kan i lawm tuk, kan i ngaih tuk, kan i ngaih tuk caah nanmah hlan in kan phan. Zei ruangah te cu kan i ngaih tuk caah a si. I zingka te i rianṭuan mi lawng te kan si susi ṭuan mi. Panga in kan tho rian kan ṭuan. Rat kan i ngaih tuk zei ruangah te cu thawngṭha bia aupi kan i ngaih tuk ruangah khan kaman ka ṭan in rian kan ṭuan nak kan rana ten kan i dawh tuk. Zei ruangah ti ahcun Pathian min put in kan rat caah a si. Kan i lawm tuk kutka na kan on piak ca kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah chim ka duhmi si. I kan caan hmannak tete cu bulletin cu nan rak hmuh dih mi si ko na tein tlawmpal te aa thlengmi te um caah khan ti ka vun chim ta lai. Solo Pu Hau Zam kha a kan sakpiak kho lai lo caah maka khan zoh lo Bible rel si te lai. Maka khan zoh lo Bible rel si te lai i a dang kha cu amah ning tein si ko lai timi te kha chim ka duhmi si. Bawipa a ṭha tuk. Cacun zaangfahnak te Bawipa thangṭhatnak kan rat tikah hin zarkhat chungah ni, ni ruk bak rianṭuannak caan a kan pek. I Pathian thang kan thangṭhatnak caan te hi suimilam pathum pathum man khi ah khi zei kan ti lai a sau tuk a tawi tuk e tiah khan kan ti vuivai lo tein kan umnak ding kha Pathian nih a duhmi si. Cucaah cun zaangfahnak te Pathian kan thangṭhat tikah khan lunglawm thanuam tein le hmaipan bu te le lungthin kutka on bu tein kan thangṭhat kha har. Mati kan thangṭhat lo cu Pathian kha kan lungthin chungah kan neya kan pek lo hmunhma kan pek lo si ahcun kan ratmi hi alaka si. A phung men kan rat si kan ṭin kan kal kan ṭin kan kal Bawipa sinah a phan lomi raithawinak si sual lai. Mah caah cun kanmah zong kan i ngaih bantuk tein kanmah i kan chim kan phuanmi vialte hi thawngthuat a lut a chuak si lo ding in a lut in nan ka nan thinlung cu pakhat pahnih te a tan khawhnak ding ca hin kanmah zong nih kan i timtuahmi si timi te kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. I zaangfahnak tein kanmah zong hi na kan hmu bal lai lo, kanmah zong kan in hmu bal hna lo. Zeiruang te ahcun khi a dangdang um ciomi kan si caah zaangfahnak tein chairman nih a duh paoh in a kan hruai ti hraw lo tein zaangfahnak tein kanmah lei EMC lei a rak rami hna hi zaangfahnak nan si khawh cun si nanmah zong nan zapi nan si khawh cun damdam tlai u law Pathian nih an dawt tuk na dawh tuk fawn timi te kha vun ka ti piak ta minung pathum hrawng te zaangfahnak tein vun tho u law damdam vun i tlai ta u. Ka lei kam hin mu ka lei kam hi nanmah lei nanmah nak chan kanmah lei khi rak ti hna u law khi ka lei minung zong kha ka lei khin rak ra u law Zaangfahnak tein nanmah le nanmah nak cha cun zei kan ti hnga khual kha damdam rak kan tlai u ti ka duhnak si. Bawipa a ṭha, Bawipa nih a kan tonter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin Bawipa thawhṭhan ni ah lunglawm thanuam tein Bawipa thangṭhat ṭi hna u sih. Atu chan ahcun mu a marzangmi paoh nih khan zei thil paoh tuah khawh si cu. No, a mer zang lo mi papoh nih khan zei thil man kha an hu an an tang peng ko lai. Mah caah cun a tawzaang domi papoh nih khan Pathian zong nih duhmi si. No, vawlei cung kan nunnak zong nih khan tawzaan papoh kha zei paoh kha mi hmai ah kan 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 lang kho timi te kha chim kan i lawm tuk. Tu tuchun pumnak ah pumhruaitu cu Pi Hniang Ku keimah hi ka si. I keimah cu Pi Hniang Ku ka si. Ka fale pahnih ka fa min cun Ngun Ṭha Nu tiah an ka auh. Kan nan chuah dih zongah Ngun Ṭha Nu ti auh khawh ka si. Ngun Ṭha Nu Rosi Nu ka si timi kha chim ka duhmi si. I Bible ca ka vun rel ta lai. Hramthok thla kha cu tunai ah khan worship kan sak hlan ah khan kanmah kan kan senior pastor Reverend James B Sak nih khan thla kha cam cang. Now pray worship zong a dih cang i atu keimah nih Bible ca ka vun rel dih in khan thawngthanhnak salai i hika hika church i church chairman nih khan thawngthanhnak caan si te lai. Mah dih cun Khrihfa hlabu Bawipa thlacamnak hla no 410 kha cu hika inntek church nih a kan hruai lai i makha kha ZBC lak kha kan zapi dir bu in kan sa te hna lai. Mah tiang kha kei kei ka vun in cawng ya chung hna Bible ca ka vun rel ta lai. Salm 91 a me 14 in 16 tiang. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Pathian nih kan dihlak cungah a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Atu cu thawngthanhnak caan si rih lai. Caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung a kan pe ṭhantu Bawipa kan Pathian i caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing cu van Jerusalem thar ah Pathian kan thangṭhat rua ti awk tlak in hika hin Emmanuel Myanmar Church nih gospel nan kan tlawng i kan zarhpini zong hi a sung khun nan cungah kan i lawm. Bawipa tu nih thar in thluachuahnak kan pe ko hna seh. Hika in EMC member nan zapi te siseh, kan Khrihfabu hika hin rak i pummi siseh, online ah kan telpi mi fanu fapa vialte hna, Bawipa duh i a tlaihchan i a biakinn thiang a fuhmi hna, Bawipa nih lun ngandamnak in pe cio ko hna seh. Kan nun dam chung caan tawite ah hin a biakinn thiang a fu pan i amah thangṭhatnak pek hi i zuam lengmang ko hna sih ti te kha zei hlan cem tiah chim ka van duh. Emmanuel Myanmar Church hi kan min zong hi rak i khat le kan nih Emmanuel Chin Baptist Church kan si caah i pehtlaihnak te hi rak nei si lo thei a si lo. E, nan church chairman hika hin Chin kupa nih kum hram thok te ah khan kan rak in tlawng thala ti kha a rak kan chawnh i a rak kan chawnh te kan kan tha nuam cia. Tuchun hi biakinn bak khar in nan Khrihfabu vialte hika hin kan Khrihfabu ah gospel, true gospel, mino cu an i tlawng tawn, a nu bu zong an i tlawng tawn nain Khrihfabu le Khrihfabu gospel i tlawn timi hi a tlawm ngaingai. Hi ti bantukin kan Khrihfabu ah Khrihfabu ningpi bak in biakinn khar in gospel nan kan tlawn tikah hin a sunglawi i kanmah ca zongah i hliphlonak le thawngṭha a thar ah hmunkhat ah ti bantukin caan ṭha hi nan van sersiammi cungah in EMC tawlreltu pastor, church chairman upa vialte nan cungah kan i lawm i atu tiang caan nan hmannak worship nan kan hruaimi siseh, chairperson in musician nan na khi nan active ning, nan i nan i panhlau ning kan hmu tikah hin nan chungah a nungmi Pathian hi a um ko, Thiang Thlarau cawlmi um ko ti kha kan hmuh caah kan i lawm tuk ti te zong kha hika zawn hin chim ka van duh. Nan church chairman Chin Kupa hi solfa kan sak i harmony kan ti si ahcun ani aw he dawniam si rua ka ti. Ani a aw niam tuk le amah zong nan church chairman zong a cungah kan i lawm. Hi ti bantuk hin Pathian nih a hman i EMC Khrihfabu hi nan tuanbia cu kan rak rel lengmang, kan theih lengmang. Zeitluk in thlan nan Khrihfabu an i pum i thlarau in hlawknak an hmu i lawmhnak an hmu timi kha mithmuh kutong kan rak hmuh lengmang kan rak theihmi kan hna kan theihmi kha tuzing ah taksa in Pathian nih a tlam a tlinter i kan sinah nan rak ra, nan cungah kan i lawm tuk. Nan rat lei ah Pathian nih lam ṭhan hruai hna bantukin nan kir lei zongah Bawipa nih in hruai hna seh law tuchun ah sunglawi tak tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai i hmailei zongah caan kan pe lengmang ko u. Pumpak cio Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Ka khuaruahharmi pakhat tu cu khika nan Khrihfabu ah Kawl holh bak i hmang nan hman ko mi kha hi tluk in Lai holh sit in nan hman khawh mi kha a sunglawi khun rua tiah ka ruah. Tidim nan i tel la tiah ka ruah, Kawlmi nan i tel la tiah ka ruah, Laimi nan i tel la tiah ka ruah i kha vialte kha nan cungah kan i lawm. Tidim holh i kan i lawm ti kha van chim ve ka duh ngai i lungdam mahmah e ti zong kha chim ko an duh. A yo si dan pawma phia takhin ဖျားသခင်ကရောက်စီတိုင်းကိုကောင်းချီးပေးပါစေလို့လည်းကျွန်တော်ပြောပြောစေချင်ပါတယ်နော်အဲစနေစကန်လောမ်တုက EMC Khrifa bu vialte kha van kan dirpiak law kan Khrihfabu kan in don hna kan i lawm tuk tinak kan pe kan van beng tan lai nan zapi ten ayo along mati api ke kan i lawm tuk tinak ah van beng ta se than lu ya ba bi kan i lawm tuk. Bawipa nih a sunparnak ah in hmang chin lengmang ko hna seh ti te kha ka hin nolh ta ka van duh than. Nizan ah Siama Sui Thachin le ka hin Ral Lian Thang mo sunglawi te na kan tuah piak tu kap hnih chungkhar nan cung kan i lawm. Bawipa nih a nuammi chungkhar in ser hna seh. Tu hi mo thlanak Indiana an kal i chungkhar zong tampi an kal, cucaah minung zong kan van tlawm deuhnak a si. Chungkhar ser tharmi Bawipa nih lun ngandamnak pe hna seh. Mipi tam taktak in chiat ni a ṭhat ni ah tha petu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm ti te kha ka han nolh ta kan van duh. Hmaizarh hi rampeng a nau hika Kentucky ah va nei dingmi kha a si i ka hin kan upa Sangkung nih rak thanmi zong kha a si caah ka hin kan zaten Khrihfabu in kan sawm caah kha mopuai zong ah khan zawh ve ding in ka zong hin sawm kan van in duh hna ti te kha nolh ta kan van duh. Vawlei cung cu Kawl hawlnak ram a si bantukin nizan ah kan member chungin a simi Pu Ral Za Thang le chungkhar kha farm chicken farm lei ah an kan kal tak i an lamthluan zong Bawipa nih lam ah a hruai hna lai. Khika an va an va ṭhut an tonak le khuakhan lairelnak an rianṭuannak zongah Bawipa nih lun ngandamnak i pe hna seh. Kan Khrihfabu in pumsan kan i ṭhen nain member an si lai. Khika te khin an ṭhut an tonak ah thla zong Khrihfabu nih campi hna seh, an i thawh cang ti te kha hika hin thla kan van in thawngthanhnak kan van in duh hna. Cun i lawmpinak ah kan Khrihfabu ah hin tu thla chung te ah hin tu thla le kan hnu thla ah khan inn thar zong tampi in caw, Chin Yu te chung zong khan caw, Pu Tuan Bik te chung zong, nizan kan Khrihfa upa Pu Thang Hnin te zong inn thum bak an caw i inn cawtu chungkhar nan cungah kan in lawmhpi hna. Bawipa nih in kang mei ṭek in in hruai hna seh, nan inn thar cio ah thluachuahnak kan pe hna seh. Nau sem a kan neih piaktu fanu fapa vialte hna zong nan cungah kan i lawm, Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti te kha nawl nawl in ka hin lawmhpinak pa hi chim kan van duh. Cu khawh cun hika hin tuzing ah dawh ngai in kan van hmuhmi pangpar a kan hlutu hi Thawng Lian Thang nu Min Min a chuah cam le hika hin Pi Biak Sui an in hnu an in hmai ah dawh tak in pangpar an cinmi kha an van ṭaw zau i hika hin birthday he biakinn thiang ah amah thangṭhatnak an van putmi si i pangpar hlutu pulpit a ṭamhtu nan cungah kan lawm. Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna si ti te kha lawmhnak bia chim pah kha kan van duh ṭhan. Cuko cun hika hin September ni thum cu ECBC Sport Day a si lai caah hika hin team tete timhtuahnak kan in fialmi vialte hna kha zaanghlei rak cawi law tete khan a herh le practice zong rak tuah cang u. Nuam taktak in Khrihfabu nih khi sport day nih khi hmun khat ah kan tuah te hna lai. Kan upa hna nih ngakchia nuamhnak a phunphun zong an ca i certuara na khat tein hika hin sport day kan tuah te hna lai ti zong kha a hlan kan tein chim kan van duh. Hika hin kan Khrihfabu ah Bible siang tampi a kaimi zong nan siang kainak ah a kal ṭhan cang ning nan si. Siamang Lian Thang zong van kan dir piak ta. Siamang Lian Thang Siamang te zong thaizing hin Sia Samuel zong kha van kan dir piak lo seh. Sia Samuel kha ka nih zong he ka hem kan Khrihfabu ah Samuel hna cu ka hin a hong kan tlawng khat lei ah San Antonio lei ah a va kal i atu chun zong na van kan pumpi cu kan i lawm. Siamang te zong thaizing in Bible siang kai a peh ṭhan ding nan si. Kan Khrihfabu zongah Bible siang kai mi tampi nan um, nan cungah kan i lawm. Nan siangkainak nan cawncangnak ah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha thla kan in campi hna ti te kha chim ka van duh. Cu he pehpar in hmaizarh hmaizarh tu ah hin kan Khrihfabu chungin sianginn a kai dingmi kha nan tam deuh caah hmaizarh tu ah hin thlacam piaknak kha um te la ti te zong kha hika hin nolh ta ṭhan kan van duhmi si. Pumh dih le cangka in CCSO le CYO le Chinland Club kha hruaitu hna kha ka hin meeting an in sawm hna caah pumh dih tein hika khan te ah hin CCSO hna nih an in sawm hna caah meeting nan nei te la ti te kha nolh ta kan van in duh. A ra laimi cawn ni thum ni ah khin khuallian a nei ding kan si kan Khrihfabu Reverend B Zazona Lian kan timi si i anih hi Mizoram ah ummi Lairam Isua Krista Kohhran timi Khrihfabu in Mizoram in a rak kan tlawngmi si i cu ah EGS a ṭuanmi si. Le annih Lairam Isua Krista Khrihfabu he Khrihfabu in bu zakhat hrawng an si i member in thong 3500 hi he an si ve i bu lian taktak an si. Anmah nih an kan chimnak ahcun Mizo ah hin kanmah Laitlai taktak cu kanmah bak ah hin a ummi kan si an ti. Cu an General Secretary Reverend Zazo Liana kha hika hin a kan tlawng ding a si i nithum ni zan khi kan sin a pha lai. Hika hin mission pumhnak zong tampi pumh khawh le a thawngṭha bia ngeih khawh zong kha i zuam hna si law a di in hika hin biaruahnak tete siseh zong kan neih le te lai caah khual lian kan neihnak ding kong kha ka hin than kan van in hna. Cu khawh cun ka hin kan khua CYO Chin Youth Organization local nih a ra laimi zarhte ni he kan hnu an rak tuah tawnmi samusa he sabuti he hika hin Khrihfabu ah fundraising an rian ṭuannak ding caah fundraising phaisa kawlnak an kan nei lai an ti i thazaang pek khawh rak i zuam ṭhan ding in hika hin than kan in duh hna. Viber zong a tlamtling deuh tein a hmanthlak he an van tar ṭhan te la. CYO a kan hruaitu nan cungah kan i lawm. Zarnolh khi kan nubu hruainak in fund an kawl ve lai caah cute zong cu a hlan kan tein thawng kan in thanh hna. Kan nubu pawl Khrihfabu rian an ṭuannak ah fund kawl ka hauh caah thazaang pek khawh zong kha rak i zuam cio ding in kan van in sawm hna. Hmaizarh cu zarh sunglawi a si lai. CBC USA Youth Sunday kan hman lai caah minung tampi hika na biakinn thiang ah a hman phak khawh le amah thangṭhat khawh ding kha kan van in sawm ṭhan hna. Kan mino nih caan sunglawi tein an kan hman piak lai ti te kha chim kan van in duh hna. Pumdia lakruak EC meeting kan tuah lai caah hika hin kan gospel hna hmun khat ah rawl dum ṭinak kan nei la. Cu le cangka khawh cun EC lakruak meeting kha hika youth room ah kan nei te la. EC member popo kha tang dingin kan van in sawm hna. Kan hnu ah kan Khrihfabu Pathian nih thluachuah kan pek, pumkhawmnak in siseh, pekchanhnak in siseh, a ka kip in kan cawl kan cang i cuticun nin ni caan tiang Pathian a thangṭhat i a duhmi fanu fapa vialte hna Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Kan hnu kan than bantukin nikum kan hnu zarh kan cheura cheukhat zoh ulaw kan bulletin ah kan hmu kula thong 29 300 kan hmu popo cun 1.1 million kan phala kan timi kha nikum kha kan hnu zarh kha 23,000 thong 23 kan hmu ti te zong kha lawmhnak chim ka van duh i peiti chungkhar vialte nan cungah kan i lawm. Tuzing ah hikan cunglei tanglei in cara kan hman piaktu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Kan thawngthanhnak cu kha vial si ko lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko hna seh. Amen. Zapi te kan dir hna lai, 410 sa hna lai. Lunglawmhnak thawngṭha bia kha khuaza kip ah thanh u. An thahmi Jesuh thawng in khamhnak ṭha chin bia kha a zungzal thawngṭha bia kha a biakamnak a si. Bawi Jesuh a. Vancung bantukin leicung ah na duhnak in cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Lawmtein Bawipa thangṭhat ṭimi nan cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. အခုအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်တပင်တိုင်း solo ဆိုမဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ပူမောင်ပြူယေရှုနာမနဲ့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။အတူတူ solo ကန်ဆက်นักจานสลายกันมา worship leader sibi Pu Mangpi Ching Siam Mang nih solo a saknak sala i kan zapi te kutbeng bungin sawm hna usih. Hallelujah. ယူဆုံးဖျားရှင်နာမတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။အာခုလိုမျိုးယုံကြည်သူဒီလောက်အများကြီးထဲမှာမှအာပြန်ကျွန်တော်တို့နော်မသိနားမလဲတဲ့စကားတွေနဲ့ပဲနော်ဒီလိုပဲပြန်လဲတွေ့ဆုံခွင့်ပေးတဲ့ဖျားရှင်နာမတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ Hallelujah. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးချိန်ဖြစ်မယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဟာခါလို့တော့မပြောတတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တတိမလူမျိုးပါ။ဆိုတော့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်နော်ကျွန်တော်ဖျားရဲ့ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းခြင်းတယ်အားလုံးရတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်လိုက်ဆိုလို့ရတယ်နော်ကျွန်တော်တို့အာမိမိရဲ့ဘဝမှာကျွန်တော်ခက်ခဲတွေအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အားမလျှော့ဇွဲမလျှော့ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလေးအဖြစ်ခုံကကျွန်တော်ခွန်အားယူဖို့ကျွန်တော်တိုက်တွန်းခြင်းတယ်ရောက်စီတိုင်းဖျားရှင်ကောင်းဖြစ်ပါစေယုံကြည်ရာဆိုတဲ့ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်အာမင် ရှုံးနေမှုတွေများစွာနှိမ့်ဆက်နေတော့ကောင်းပြီးတော့ကြားမှာလောင်ပိန်လို့တန်တရားတွေများစွာကောင်းနေမှာပြေနေ တော်မီတော့ကြားမှာလောင်ပိန်လို့တန်တရားတွေများစွာကောင်းနေမှာပြေနေတော်ရီမေကြုံရမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ဒီစိတ်ကိုမလျှော့ပါနဲ့ဘယ်တော့မှနောက်ပြန်မလဲပါနဲ့ဆိုတာ yeah လုံးချင်ဟာဒီကွယ်အသက်ကိုတော့သိကြတာပဲမင်းရဲ့ဘဝမှာဘာကိုယုံကြည်လဲယုံကြည်ရတဲ့ခုတွေအဆုံးနဲ့ရှောက်လမ်းပါနေတော့ရောက်ပါပါဆိုတာနဲ့ယုံကြည်ရတဲ့ခုတွေအသက်ကိုတော့သိကြတာပဲမင်းရဲ့ဘဝမှာဘာကိုယုံကြည်လဲယုံကြည်ရတဲ့ခုတွေဆုံးနဲ့ရှောက်လမ်းပါနေတော့ရောက်မှာပါ ရောက်စရဖျားရှင်ကောင်းကြီးပေးပါစေ ကျေးဇူးများတင်တယ်မောင်ဖေပေါ်မှာဖျားသာ၍ကောင်းချီးပေးပါစေဒီထက်မကအတန်ကောင်းပြီးတော့မှအဲ့ဒါကြောင့်ဖျားအသုံးပြုပါစေကန်မဆုံးဟဲကန်ကန်ကာပြဒီဝေဆံငေမကန်ငိုင်းချင်မအခု kan ma kan worship leader si ama kha Pathian nih tharin thluachuah pe ko seh. Atu cu biatawi chimnak caan si lai i kanmah EMC lei in kan Khrihfa upa Pu Hram Tum Chimku pa nih caan a hmannak si lai. Kan zapi tein kun beng buin sawm hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Chan tha kan petu kan Pathian min thangthat si ko seh. Nan Khrihfabu min cu Emmanuel te ko. Kanmah zong Emmanuel. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Nihin ni caan ah Pathian ka sinah a um ko a timi kan zapi te kan pei beng tuan hau seh. Hallelujah. Hallelujah. A sinah Pathian ummi Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan i lawm taktak. Kanmah zong hi Emmanuel te kan si ve timi zong kha e van chim ka duh. Atu bantuk tein chan ṭha chan sunglawi kan hmuh caah hin kan i lawm khun timi kha van chim ka duh. E atu cu pakhatnak ah hika hin maw introduce theihternak te kha tlawmpal te van tuah ta ka duh i cucu kan zapi te cu kan tuah kho lai lo. Hika hin kan pastor te maw upa pakhat nih te kha introduce theihternak te kha chikhat te ka van tuah ta lai. Sia James chikhat te zangfahnak tein siamah nunu le ci piu pi ro mat ya o hu ma nau ma a hnu lei mu anih he a min ah Reverend James Bisa ti si e anih hi kan senior pastor a si e khi ka lei khin a nupi ai dawh taktak a aw hna a ṭha taktak no sem te si hla a kan sak piak kho lo e hin hnu hmai lei ah Jacob pa hna a lung ṭhat lo e chan ṭha hna a kan pe rih ahcun siamah nunu zong solo a kan sak piak ṭhan te lai timi zong kha van chim ka duh. Lunglawmnak tampi ka nei. Sia piang mah i ci piu pi ro mat ya bang ka hin hika hin atu a dirmi hi kan assistant pastor a si e a min ah Justin Piang a si. Anih hi Hakha ummi nih cun tampi nih cun nan theih lai ka zum e. Hakha zongah Chongsia a rak ṭuan, Malaysia zongah UN ah sau ngaite rian a ṭuanmi si. Hika hin an nu e a min mah i siamah mah i ti si e Bawipa nih EMC Khrihfabu caah thluachuahnak a kan pekmi pastor an si ve timi kha van chim ka duh. Lawmhnak tampi ka nei. Cun atu chairman a kan ṭuanpiakmi cu a dir lengmang ko e anih khi ve lo Kawlram lei ah cun siamah hniangku an rak timi a si i Rengkun ah khin nurse kum 20 hrawng a rak ṭuan bal cangmi si. Rengkun ah chan saupi nurse a ṭuanmi si i anih hi hika kan Khrihfabu ah Khrihfabu bupi treasurer zong a si i nubu chairman zong a si timi kha van chim ka duh i EMC nih daw su kan rak neihmi kan rak i neihmi si i EMC a tamping mu a si timi zong kha van chim ka duh. Cun khika khin a ṭhumi Kimpi pa hmataya pe pa ung he he Kimpi pa kan ti anih he assistant secretary kan ṭumpiak liomi a si. Pathian a duh taktakmi a si ve i ve lo atu zong he holh Hakha holh a thiam lo anih khi Tidim leimi a si tikah khan Hakha holh a theih lo bu tein susi a tuan pah in ve lo Pathian a duh tuk ruangah Pathian duhnak lungthin te he a rak kan telpi khawhmi a si timi kha van chim ka duh e. EMC atin ro EMC kan Khrihfabu ah ke lo thei lo um lo awk a ṭha lomi Elizabeth pa ci pio pi ro hmat pe ba ung mah khi U Daniel Lingthang ti si i Kamplet lei in dai a si. Anih khi EMC Khrihfabu nih cun ke kan bochan takmi a lam kip in kan hmanmi a si e. Pathian zong nih umpi thlarau Pathian bia lei zong in a rum ngai ngai mi a si e. A dangdang thiammi tete zong khi tampi Pathian nih talents a pekmi a si timi kha van chim ka duh. Heka hin U David hmataya pe ba ung oh he dima no anih he amin ah David Lian ti a si e. Anih hi wa in a rami a si wa mu e. Hika hin siama an hiang ku i a va pa hi a si e. Anih he vice chairman a kan tuan piak liomi a si. Kan Khrihfabu ah cun anih he upa kan i neih chunmi te a si ve timi kha van chim ka duh e. Ruth Ciang pa mataya pe ba o tu tu anih khe mino kan chairman a si, mino chairman a si e. Vei a min ah Hozam ti a si i guitar zong a thiam dih, mah cun hlasak zong a thiam e. Zeilei a lam kipin Pathian nih thluachuahnak a pekmi a si timi kha i van chim ka duh e. Zapi cun kan tuah dih kho hna lai lo. Kan nih EMC Khrihfabu cu kan zapi tein Khrihfa upa kan ṭuan dih i kan zapi tein nubu kan ṭuan dih i kan zapi tein mino kan ṭuan dih, worship kan ṭuan dih, music kan ṭuan dih timi kha van chim ka duh. Music leader cu tunai kha introduce tuah a si cang si. Mah vial kha theihternak cu hei si chung selaw te se kan i lawm. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran. Hika hmun ah gospel rat ding ah kan van i thawh lai ti kan Khrihfabu bia i ruahnak kan neih tikah khin kan duh ko na tein 90% 90 cu ruahchannak kan rak i neih lo. A ruang cu hi bantuk Khrihfabu hi cu kan rak thei tukmi si e. E khual tampi, khual lian tampi a neih tawnmi nan si hna e. Cun hi nan pulpit hi long lo in caan hmang lengmang a si tikah khan kan nih Khrihfabu te hna cu an kan sianh hnga maw, caan an kan pe kho hnga maw ti kha kan i ruat. Sihmanhsehlaw a Chinkupa zeitin a si zong ah nangmah hei chon tua ko hna an kan ti e. An ka ti le cangka te bakin Jacob pa a phone kai lak e, ka van chawnh cop e. Ka van chawnh colh tikah a a si ahcun e Pathian nih caan ṭha a kan ke a kan pek te lai dakaw e, upa le pastor hna ka van chimh hna lai a van ka ti i mah in khan cun 90% in khan 70% khi ruahchannak khi tlawmpal ka van nei ṭhan e. Mah khan a van um i ruah lo pi in nihin ni caan ah i kanmah Khrihfabu te hna atu bantuk tein nan pulpit nan van kan manter tikah hin e kanmah lei in cun zeihmanh tuah khomi kan nei lo, chim khomi kan nei lo, rel khomi kan nei lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hika hmun ah kan rat tikah hin a rak ratu cu EMC Khrihfabu ka khin zeihmanh a si lomi, zeihmanh a thei lomi, mi hmai ah bia a chim ngam bal lomi hmanh si ko hmanh usih law, nihin ni ah kan van i ratpimi cu Bawi Jesuh Khrih a si caah sunparnak a cotu Bawi Jesuh Khrih nih hi ECBC Khrihfabu hi thluachuahnak an pek ko hna lai ti kan zumh caah Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin ni ah Bawi Jesuh zong kha Jerusalem a luh ah khan e Hika i puan le pangpar an phahmi a lamhtu cu la fate a si ko na tein a cungah sunparnak a ngeitu cu Jesuh Khrih a si bantukin nihin ni ah kannih cu la mengmen kan si ko i nan inn nan lo a thurhnawmtertu menmen lawng kha kan si ko. Sihmanhsehlaw thluachuahnak taktak a hmutu cu kan van i ratpimi kan Bawipa Jesuh a si timi zong kha van chim ka duh i hika ah kan um ko, nan pawngkam kan um ko. Hika hin hika kan pastor pa le bang cu Kawlram ah ka si ah a si, siamah muite zong kha ka si ah an rak si hna tikah anmah he hin hmunkhat te ah pulpit cung te hna hi kan rak ṭhuṭi kho lai maw ti hi sadu kan rak thah ngaimi si i natein kan thlacamnak kha Pathian nih thluachuahnak a kan pek, hlawhtlinnak a kan pek i nihin ni ah hika rat kan duhnak hi a ruang cu Khrih ah nan no nan fale pei kan si cu, nan biakinn te hi nan rak kan hmanter ve ko lo, nan no le kan si ko hi timi rak i langhternak ah nihin ni ah kan ratmi a si. Cucaah cun hika hmun ah a donghnak bik ah mu EMC Khrihfabu cung zong ah lawmhnak chim ka duh. EMC atin ro ko le chuno aya che yu tin de akulu atin ro kan he no elumyo asishin suire achima alung စိတ်အားတက်ကြွစွာဖြင့်ပါဝင်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်။ Hika in a kan cohlangtu Khrihfabu cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh i cucaah cun EMC Khrihfabu nan no le nih ECBC Khrihfabu a simi kan u kan nu le kan pa nan kan cohlannak cungah kan i lawm tuk. Hi hnu hmailei zong ah nan fa nan no le kan si zungzal ko lai timi langhternak ah laksawng te tlawmte fate kan tuahmi um i cu laksawng cu velo hika hin atu velo ECBC lei in kan chairman pa nih zaangfahnak tein kan cohlan piak nak lai Bawi Khrih min in kan in sawm. Ke nan kut rak kan beng piak ulu. Se. Amen. Amen. Se laksawng nan kan cohlang cang caah kan fa kan no le nan si ko ti nan kan pom cang timi kha zakhat ah zakhat kan theih cang caah kan hna ngam. ECBC EMC Khrihfabu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Biatawi a kan chimpiaktu Chingku pa cung kan i lawm. Bawipa nih a thar in thluachuah pe ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuna Chingku pa nih a chim cang bantukin hi hi tluk biakinn thiang biakinn dawh Laimi kan sining in hei i tuak ve u law nan hnu lei kha i tuak law zei bantuk in dah na rak i sem i zeitluk in dah zeitluk in dah na yungka nih zei zei bantuk thinphang ṭihphannak zeitluk khuaruahhar vansang na rak um lio te kha atu te bak hin na hnu lei te kha vun tuak hmanh philh sual hlah. Makhan na philh sual ahcun Bawipa nih a duh lai lo. Hi tluk kan si bu in hika ram nuam ah kan phanh leng ah hi bantukin mulung lelung aa dawh tukmi biakinn kanmah Laimi te nih thangṭhatnak hmunhma kan neihmi hi Pathian a ṭha tuk, Pathian nih an dawt tuk hna. Cu ve bantukin hika Khrihfabu zong an dawt ve hna bantuk kanmah EMC Khrihfabu zong a kan dawt tuk. Kanmah Khrihfabu hi atu nai kan chim bang tuk in kan cu aa chokmi kan si. Laimi aa chokmi kan si. Cu lengah kaya le kayin zong an i tel. Mah ti khan Kawl holh in caan kan hman ti khin a rami zong atu hi kei Lai holh hi ka philh pah dih cang. A chim cu ka chim thiam nain thla ka cam ah khin Lai holh ka cam i a tan ṭim ah Kawl holh kal lengmang cang. Mah bantuk si caah khan ti bia kan chim tikah kan i palhmi sual a um sual ahcun Jesuh Khrih min na kan ngaihthiam nakhnga zeiruang ah te cun Hakha holh kha kaa piah pah cang timi te kha kan ruah piak u timi kha chim ka duh. Cu lawng si loin kanmah zong Pathian dawtnak kan cohlang inn tlawmpal te kan si ko na tein Pathian nih ṭhawnnak kan pek. Kan nunnak ah hin Pathian nih rian a ṭuan tikah hin mupi bangin kan i cu kan thar i mupi bangin kan i daw i nifatian te kan ṭhawng. Pathian dawtnak kan khat. Pathian nih thluachuah a kan pekmi biakinn thianghlim dawh te kan nei ve. Pathian nih thluachuah a kan pekmi. Cucaah cun kan in welcome hna, rak kan tlawng ve u timi te zong kha ka hei ka nolhmi si. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Atu cu Solo kan ngaihnak caan si lai i atu i solo a kan sakpiak ding cu Pi Sung Tha Khun si lai. Aku ah Tapin Dai Su Me Lu Sung Tha Khun ယေရှုနာမနဲ့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လက်ခုပ်တီးပြီးနဲ့အားလုံးကြိုဆိုကြရအောင် Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. EC, ECBC nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Hi bantuk in caan ṭha ka hmuh ca zong ah kaa lawm. Zei khoika kan kal kip paoh ah a hnak kar ah ka tenh i caan a ka petu kan nubu chairman cung zong ah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Naite ka u le Christy nu te a rak kan tlawn ah khan nan khua ko sapel kan rak ra le e solo ka sa le video rak ka yaih te ka ti kan khua hna cun o tha mian tam tuk tiah ka ti zei kan tuah mi paoh he Bawipa sunparnak ca si ko seh kan nih hi miphun tampi aa cawhmi kan si caah ka miphun tampi cawh hmanh u selaw Jesuh Khrih nih a cawkmi a thisen ahcun Pathian fa lawng te kan si ko timi thangṭhatnak hla in Pathian ka van thangṭhat le. Zei ruangah hen Pathian muisam keng in sermi minung lakah thleidannak le buainak a tam hnga? Kan chuahkehnak phunhram hna le fimnak thiamnak rumnak mi maw phorhlawtnak le ruamkainak a chuahter. Jesuh dawtnak hngal loin hun le caan ahcun thinlung fahnak a tam ko. Sihmanhseh Bawipa nih thleidan cu a duh lo, vawlei mi vialte ah tluk in a kan dawt. Sifak santlai lo le hawi tluk lomi hna zong Khrih nih hawi tluk tein a kan dawt cio ee. Zei ruangah hen Pathian thluachuahmi kan thazaang hna mang thiam loin mi der mi va teinak an hman. Mirum hna nih an ngeihchiah cu sifak bawmhnak ca si loin misifak va thleidannak ah cang. Kan fimnak cu mihrut fimchimnak si loin mihrut nehsawhnak an hman. Sihmanhseh Bawipa nih thleidan cu a duh lo, vawlei mi vialte ah tluk in a kan dawt. Sifak santlai lo le hawi tluk lomi hna zong Khrih nih hawi tluk tein a kan dawt cio ee. Khrih nih a kan tlanhnak vailam tang ahcun miphun thleidannak a um ti lo kan ram ah thisen cawkmi Pathian fa lawngte kan si. Khrih nih a kan tlanhnak vailam tang ahcun. Pathian fa lawngte kan si. A satu ngaitu kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Kan ni EMC hi singer kan tam tuk. Mah he kha mah singer kha a ṭha nan ti nain a ra rihmi khi ṭha chinchin i solo kan sak piaktu Van Kalung nu cungah Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Atu cu August thla a chuakmi le August thla a ummi ca thlacamnak caan si lai i August thla chuakmi le a ummi kha nan umnak hmun kan dir cio law အခုချိန်ကတော့ August လမှာမွေးတဲ့သူနဲ့ August လမှာမင်္ဂလာဆောင်ထိမ်းမြားတဲ့လူတွေအတွက်ဆုတောင်းမဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်တဲ့ အရောက်စီတိုင်းရှိတဲ့နေရာနဲ့မတ်တရပြီးတော့မှ Senior Pastor Reverend Dr. John Van Nun Tluang နဲ့ဆုတောင်းပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Siseh thla kan cam hlan te ah a kan chairman nih lawmhnak a chim ko nain tlawmpal te van chim ve ta ka duhmi si. Dini EMC အသင်းတော်ကနေကျွန်တော် ECBC အသင်းတော်ကိုလာပြီးတော့မိသားရဖွဲ့ရသောအခွင့်ဘုရားသခင်ကပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားသခင်နာမအတာ၍ဘုန်းကြီးပါစေ။ရောက်လာတဲ့ဆရာနဲ့ဆရာဂျင်နဲ့ဆရာပြောင်းကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုတယ်။ရောက်လာတဲ့ယုံကြည်သူအရောက်ရှိတိုင်းကိုလည်းဘုရားသခင်ကောင်းကြီးပေးပါစေလို့တရားနဲ့ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ အာ EMC အသင်းတော်ကိုဒီကျွန်တော် Ohio Columbus ကနေအာ Cleveland မှာအသင်းတော်တစ်ပါးရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ကြားတော့ကြားတယ်။ရောက်တော့မရောက်လာနိုင်ဘူး။ဒါပေမဲ့အာ EMC အသင်းသူအသင်းသားဆရာဆရာကရိုနဲ့အာဆရာဆရာမတွေကျွန်တော်ဒီနေ့မှရောက်ရှိလာနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ထူပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်။အာသူချွန်ချန်ဇုံကကန် chairman နဲ့ chim bantukin ah August thla chung i a chuakmi si hna seh August thla chung i ai ṭhi ummi caah thlacamnak in Pathian kan biaknak kan peh ṭhan lai i kan umnak cio tein zaangfahnak tein kan van dirnak lai Jesuh Khrih min in kan van sawm hna. August lama mingla sang ne tu August lama မွေးဖွားတဲ့သူရှိတဲ့နေရာကနေမတ်တက်ရပေးဖို့ယေရှုနာမအဖြစ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် Sia cun tampi kan dir cang a si ahcun Baibal ca ka van rel ta lai i cun keimah nih thla ka cam lai ka cam dih in lunglawmhpinak ah zapei kan bengh piak te hna lai. Salm 128nak Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian an ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thing hnuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuah an hmu hrimhrim lai. Baibal kawl in ka van rel ta lai. ထာဝရဘုရားကိုကြောက်ရွံ့၍လမ်းခရီးတို့သို့လိုက်သွားသမျှသောသူတို့သည်မင်္ဂလာရှိကြ၏သူတို့ပြုလျှင်သင်သည်မိမိလက်၌လှုပ်ဆောင်၍ရသောအစာကိုစားရလိမ့်မည်မင်္ဂလာရှိ၍ကောင်းစားရလိမ့်မည်ဒီနေ့မယားသည်သင့်အိမ်နားမှများစွာအသီးသီးသောစပစ်နွေပင်ကဲ့သို့၎င်းသားသမီးတို့သည်သင့်စပွဲပတ်လည်၌စိုက်ပျိုးသောတန်လွန်ပြင်များကဲ့သို့ဖြစ်ကြလိမ့်မည်ထာဝရဘုရားကိုကြောက်ရွံ့သောသူသည်ထိုသို့သောမင်္ဂလာရလိမ့်မည်ဖတ်တော်တဲ့ နှုတ်ပတ်တော်ကို ဘုရားသခင် တေတဖန် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ဆုတောင်းကြရအောင်။ Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun tuni caan nangmah nih na kan dawt velnak kan nei i ECBC Khrihfabu hna le EMC Khrihfabu zong hmunkhat te ah nangmah biak khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah hi EMC Khrihfabu zong nangmah nih na dawt hna, vel na neih hna i ma Bawipa Kawlram in hi American ram ah ra in nangmah thangṭhatnak Abraham bantukin ma Bawipa hmunhma kip kan phaknak ah biakṭheng na kan serter i Khrihfabu na dirhter hna caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah kan tlawng kho i ma Bawipa kan tlawng khotu Khrihfabu an pastor hna in siseh, member vialte nangmah nih a hlei in thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Zarh fatin kum fatin nangmah nih thangṭhatnak zongah ma Bawipa taksa in siseh, thlarau in a ṭhangcho zungzal le ma Bawipa a karhchomi an si khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuni tu caan zong hi ECBC Khrihfabu zong na kan dawt, vel na kan nei i hi August thla chung i a chuakmi hna chuah camtuak siseh, hi IT ummi camtuak hna zong thlacampiak kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa, August thla chungah IT ummi hna nu le va hna zong an i ṭhit um ka in maw Bawipa nangmah nih na dawt hna, vel na neih hna i innchungkhar an khuarnak ah, rian an ṭuannak ah siseh, maw Bawipa te le fa rosung na pekmi hna cungah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa, Kana khua i nupi ṭhit umnak puai ah nangmah an i sawm bantukin hi hna nuva zong nih hin nangmah an sawm kho zungzalmi nuva an si. Maw Bawipa, an i ṭhit thawk in tuni tiang lam na hruai hna bantukin hmailei thih tlung tiang maw Bawipa na dawtnak he kar a hlangmi innchungkhar nuva an sinak hnga le innchungkhar ai zohkhenhmi an sinak lai an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa, innchungkhar ah hi piahtana tete maw Bawipa hi a um tawn ko lai sihmanhsehlaw nangmah mithmai zoh bu tein hi hna innchungkhar zong maw Bawipa dawtnak he kar a hlang i maw Bawipa thluachuahnak na pekmi hna nu le va innchungkhar si ko hna seh tiin an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuchun caan ah kan hmai i kan hnu i a dirmi hna maw Bawipa hi August thla chung i a chuakmi hna fanu fapa hna caah thla kan cam ṭhan. Nangmah tu nih maw Bawipa hi umpi kilveng hna law cu hlan chungah maw Bawipa lam na hruai hna, na kilven hna i thlaw na chuah hna bantukin tuchun tu caan ah chuah camtuak sunglawi tein tu thla maw Bawipa na hmanter hna ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Hi chuah camtuak nih hin maw Bawipa nangmah dawtnak a thei rih lomi an um sual a si zong le nangmah dawtnak an thei i maw Bawipa nangmah le a kar hlangmi fanu fapa an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantuk maw Bawipa innchungkhar ah hruaitu maw Bawipa nu le pa an si si ahcun maw Bawipa nangmah tu nih an rianṭuan kawlhawlnak ah an khuasak tuntuknak ah nangmah nih maw Bawipa umpi hna, cencilh hna law cuticun maw Bawipa khuaawng a tongmi nuva innchungkhar an si zungzalnak lai zong an caah thla kan campiak hna. Micheu cu hi khawlei a kai liomi an si ko lai. Micheu cu hi tangcheu in high school a kaimi zong an si ko lai. Maw Bawipa hi kan fa kan nau le vialte zong sianginn an kainak ah hi chuahcam tuak an lawmhnak nih hin nangmah theihnak hngalhnak ah a can i cuticun maw Bawipa hmailei kar an hlannak ah nangmah dawtnak in kar hlanpi ko hna tiin thla kan cam. Kan fa kan nau le hi ka ram hi duhthimnak ram ah maw Bawipa an ṭhan lio a si tikah maw Bawipa nangmah ṭihzah bu te le Nangmah mithmai zoh pu tein a ṭhangtu kan fa kan nau le an si. Maw Bawipa misual hna lam zong zul loin miṭhalo hna khuakhannak zongah a ṭhu lo i Maw Bawipa nangmah ṭihzah bu tein kar a hlang zungzalmi kan fanu kan fapa an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah maw Bawipa hi chuahcam tuak nih hin lunglawmhnak an hmu i thluachuahnak an hmu i hmaikum caan zong ah hi bantuk tein chuahcam tuak sunglawi tein a dong kho i a tuah khomi an si khawhnak lai zong an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah hi August thla i ai ṭhi ummi nuva caah siseh, innchungkhar caah siseh, chuahcam tuak maw Bawipa a dongmi hna, kan fanu kan fapa hna, kan nu kan pa hna caah thluachuah kan halnak, lunglawmhnak kan chimnak i nangmah nih kan theihpiak law, tuchun i a dirmi kan dihlak a thar in thluachuah kan hmuhnak ah cang ko seh tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siah cun lawmhpinak ah zapei benghnak an lawmhpi hna usih. Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Thla kan campiaktu senior pastor cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe hram ko seh. Atu cu Zolo Bible relnak caan si lai i Pi Van Biak Mawi Bawi Ṭha Nu nih Zolo Bible a kan relpiaknak caan si lai. Tuchun caan ah hi bantuk in na biathiang rel kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hmun hnih ah ka vun rel lai. Efesa a ngan pali a hme pahnih in paruk tiang a biatlangpi pumkhat sinak, toidornak, lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Pumkhat sinak thlarau nih aan pekmi hna kha ngaih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um, Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte Bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah ummi a si. Salm number 34 relnak pakhat in pahra tiang a biatlangpi Pathian thangṭhatnak. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai, amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lianhngannak cu chimṭi u si law a min cu thangṭhatṭi u si. Bawipa sinah cun thla ka cam i a ka leh. Ka ṭihmi thil vialte in a ka luatter. Hremnak a ingmi nih amah cu an zoh, zeitik hmanh ah a deuh hna lai lo. Santlai lomi nih amah cu an auh i a leh hna, an harnak chungin a khamh dih hna. Bawipa ṭihmi cu a vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chungin an luatter hna. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmu. Chiandeih hmanh hi rawl hmu loin an um tawn i rawlṭam in an vak tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zulmi cu zeihmanh an baumi a um bal lo. A biathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk, Bawi Ṭha nu cungah kan i lawm tuk. Ka u vai Bible ca ka chiahmi a sau tuk i caan tam tuk ka lak sual hnga maw ka chung lai a ka ti. A rak chung taktak ko hi Pathian ni thar in hmang chin ko seh. Atu cu kan vun kal zuahmah cang. Atu caan cu Thawhlawm kholhnak caan si lai i thawhlawm kholtu ka hmailei ah rak chuak u law Baibal thiang ka vun rel lai i ka rel dih in solo leng Rosi nih a kan sakpiak lai. Thawhlawm a kan appiaktu cu Pu Van Za Mung si te lai. Baibal thiang ka von rel ta lai. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlen ning cio ah cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchawm bu in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi cu a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Cuahcun kanmah zong Pathian nih damnak thluachuah rianṭuan khawhnak thluachuah a kan pekmi chungin Bawipa kan i lawm tiin Bawipa sinah lawmhnak bia chim si i Bawipa sinah lawmhnak bia kan chimmi ngun phaisa te kha kan kut te ah i hum hna u silaw Bawipa kan i lawm tuk ti bu tein thawhlawm kha pe hna u si timi kha chim ka duh vun duhmi si tu cu solo kan ngeihnak caan si lai. Sermi thil hna hi zeihen an si? A zungzal na ngamnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdimnak lang maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Zeidah a kan ser? Zumtu dang le kei mi vialte kha man conak ah daithlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hin hong cang u si law kan sining. um lio ah hin thawng cang u si law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiam nak le ruahnak na thil ti khawhnak na i a sunparnak caah a si. Na ngam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian ngan bik a si. A sunparter hi kan leiba ngan bik a si. Kan i lawm. Tucu kan zapi te kan dir hna lai i thawhlawm apnak sale kan zapi te kan dir ka ngeihmi vialte pe hmanh u silaw timi kan sa lai i din Kimpi pa nih thla kan campiak lai. Alu ngai alu ngai set kat che. Hallelujah. Abraham, Isaac, Jacob Pasian lungdamung. Nangmah happy na hang na tate nangman thuphang pia in. O Cleveland panin EMC le hilai muna Columbus ya. O ECBC te to topa nangmah phat khom be khom pa toi khom thei bek tham lang topa nangmang piak sa hi topa thagui thatang panin topa nangman thuphang pia in nong piak sa sum te topa mi sian akipan topa sephu taphu akipan topa o alungoi akipan topa chit piak na kipan topa nangman thuphang pia in na ta ten kaphal na chiat wak topa nangma khut sungah kongap na te topa nama asiang tho le anam tui takin sang ta in pe khia na ta te to topa aza 30 60 100 don topa man thu king na kai nong chi ma ban topa thu kik sak ta in o topa nangma kha siang don hi sum ta ki zat a ki sek na khamang thang tampi aman khia sum le pai te nong sa sak nang zong a thakin thu kong ngen hi na ta te thungen na kiching ke hi ma ta sel a kiching bang ang dong za topa na tung dam na ko in Jesu na min suang in nong piak sa thupa te ap kom le nong piak sa sum te ap kom in thu kong en hui awang lian kong biak topa ka Pasian. Amen. ဆုတောင်းပေးသွားတဲ့ကင်ပီပါပုံမှာကျေးဇူးတင်တယ်အခုက EMC ကနေ group song ဆိုမဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်အတူ caan cu kanmah EMC lei in group song kan saknak caan si lai. Kan sak dingmi cu tho law ceu tuah timi si lai, Kawl hla si lai mu. Na thawh i na kal lo cun na ceunak kha mi nih an in hmu lai lo. Cun ṭhu lengmang hlah. Tho law na ceunak kha langhter tuah timi hla si lai mu. EMC group song တီဆိုတဲ့ အယောက်စီတိုင်းပေါ် ဖျတ်ခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ EMC group song a satu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nan hlasak a ṭha tuk, vanmi hmete bantuk nan si ko. Pathian nih na umpi cio hna seh. Atu cu Zapi Baibal relnak caan si lai i Efesa a ngan 5 21 23 si lai i a kan hruaitu dingah Dawt Hlei Ṭial Chingku Nuku Yeshu Nama nih pheih kho bare. Kan zapi te kutbeng bung sawm hna u sih. Kan zapi te Bible rel ṭi dingin kan sawm hna. Tuzan lei i kan rel dingmi Bible cacang cu Efesa a ngan 5 a hme 21 in 33 tiang sila. A tlangpi nu le va kong. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngaih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah aa dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek. Cuti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le soi awk zeihmanh um lo le dawh lonak le songkornak zeihmanh um lo le tlinlonak dang zeihmanh um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si. Pa nih an nupile cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. An nupile a dawmi pa cu amah le amah aa dawt a si ko. Ahohmanh nih mah pum kha an hua bal lo. Khrih nih Khrihfabu kha a cawm a zohkhenh bantukin ahohmanh nih a pum cu a zoh a khenh i a cawm ve. Kannih cu a pum ngei cu kan si. Cathiang nih a ti bangin hi ruangah hin pa nih a nupi le a pa kha a kaltak hna i a nupi he khan an i komh lai i an pahnih in pumkhat an si cang lai. Hi Cathiang bia nih hin a langhtermi biatak a um i cucu Khrih le Khrihfabu kong ah a si tiah ka hngalh. Asinain nanmah kong zongah hman khawh a si ve. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Cathiang kan relmi thar Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu solo kan ngeihnak ṭhan si lai i Kuatapindai Tisu Phu Sungtim Par ku Yeshu Nama နဲ့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။အခုကကျမတို့ EMC ရဲ့တဦးတီးသောစုံတင်ပါဟိုအဆူရောစုံတင်ပါကအတန်ကအိုးအလူသွားတယ်။အခုကျမတို့ EMC ရဲ့စုံတင်ပါအတန်ကချစ်စရာချစ်စပွဲအတန်လေးနဲ့သွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ယေရှုနာမနဲ့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ဒေါ်ကူနူယေရှုနာမနဲ့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ရောက်စီတိုင်းလက်ခုပ်တီးပြီးကြိုဆိုကြရအောင်။ Caan ṭha kan petu kan biakmi Jesuh min thangṭha um ko seh. Sungtin par cu ka min lawng si ka aw si lo. Mah kha kan theihter hna. in thawngṭha chim u sih, ngaihchihnak ngei lo ding in. Kan thi le thi nun le nun tin pumpek in ṭuan hna u sih. Hawi dawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui in dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding. Nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Micheu nih Bawipa rian ṭuan duh loin um hmanh hna seh. Caan ṭha kan ngeihmi vialte hi Bawipa ram caah hmang u sih. Nun pek in ṭuan chin hna u sih. Kan ngeihmi chaw le va lila Bawipa caah uimi ngei lo hmang u sih pe chin u sih. Hawi dawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding. Pek in ṭuan chin hna u sih, Bawipa ram kau chinchin seh. Bawipa nih a kan dawt tuk caah nunnak a kan pek. Kan caah uimi a ngei lo, vawlei kan herhmi chim lo. Zungzal nunnak kan ngeih nakhnga nunnak le thisen a kan pek. A kan pekmi lak i ṭha bik Bawipa ram ca pe u sih. Hawi dawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui in dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding. Nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Bawi dawt vawlei ah zungzal kan um lai lo. Kan nun hi Bawipa ram kaunak caah hmang ko hna u sih. Van sui in dawh kan phak tikah ṭuan man laksawng tam chin ding. Pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Nun pek in ṭuan chin hna u sih. Bawipa ram kau chinchin seh. Ka lawm. Tharin thluachuah pe ko seh. Tu cu zapi ca thlacam si lai i Saya Justin Piang ko Bawi Khrih min in kan sawm. Mah thla cam dih in EB, EMC church in acting song piahnak si lai i a sin tin ten rak mu timi te kha kan vun in sawm hna. Thank. lianngannak he a kan umpi. A dawtnak cu nihin ni tiang Bawipa kan biakmi kan Pathian, a nungmi Pathian na sinak cu nihin ni tu caan theng te zongah Bawipa aa hmu bal lomi vawlei thisa in siseh, taksa in siseh, hmun le hma in siseh, pakhat le pakhat ai hmu bal lomi si ko hmanh usilaw ka pa le kan Pathian Bawipa nangmah nih na kan tlanhnak thawngin na kan dawtnak thawngin aa hmu bal lomi zong na kan hmuhter, hawikom zong Bawipa na kan siter, pakhat le pakhat zong hnakkar na kan ten Bawipa kan Pathian. Aw, cathiang ah kan hmuh bantukin Khrih ah Hebrew an um lo, a dangdang miphun dang an um lo, thleidannak a um lo, sal a um lo, miluat an um lo, Khrih ah pumkhat kan si na timi na bia cu aw tu caan thengmang ah hi Cleveland in EMC Khrihfabu siseh, Columbus ECBC Khrihfabu siseh, Bawipa kan Pathian a tak in min hmuh kut tong in pumkhat kan sinak cu nihin ni caan ah na kan hmuhter ca Bawipa na sinah lunglawmhnak tampi kan ngei. Aw kan Pa le kan Pathian, nihin ni caan zongah aw Bawipa le kan Pathian nangman na kan dawt i na kan umpi i aw kan Bawipa nihin ni caan zongah hi minung taksa lawng in si loin, thi le sa lawng in si loin na bia zong kan i hrawm lai. Aw pakhat le pakhat hawikomhnak zong kan ngei lai. Aw Bawipa kan Pathian, hi lamkaltu chungah kan hmuh bantukin midang nih pakhat le pakhat i hawikomhnak cu ngol hna hlah hmanhsehlaw nannih nih cun hi hawikomhnak hi ngol hlah u tiah a kan ti bantukin aw Bawipa kan Pathian kan hawikomhnak cu aw Bawipa hi fek chinchin selaw aw atu caan i a donghnak si hin hlah selaw hmailei caan zongah aw Bawipa kan Pathian na kan dawt bantukin aw Bawipa pakhat le pakhat i daw u na kan ti bantukin aw ka pa le kan Pathian nihin ni zan zongah nangmah dawtnak a thar in na kan hmuhter na kan tonghter ca Bawipa tampi lunglawmhnak kan ngei. Aw tu caan ah a hleice in cam kan duhmi cu hi hmailei caan zongah Bawipa kan Pathian CBC USA mino Sunday caan hmannak ding kongkau siseh, mission pumh caan hmannak kongkau siseh, hmaizarh nubu pumh caan hmannak ding kongkau siseh, Bawipa kan Pathian nangmah kut chung kan nap ṭhan. Minung lei in timhtuahmi sawsawh si loin, minung lei in program pakhat sawsawh si loin, Thlarau Thianghlim nangman rak kan umpi law, Thlarau Thianghlim nangman in Bawipa pumkhat kan sinak cu a tak in kan hmuh i cuticun nangmah nih na kan dawt i dawtu Pathian na si bantukin aw thil ṭha vialte le thluachuah vialte a hringsertu cu Bawipa nangmah na si caah Bawipa tampi lunglawmhnak kan ngei. Cu lawng man si lo Bawipa kan Pathian hi hmailei caan ah kan pastor te CBC USA Board Director meeting an tuah hnga dingmi August thla ni 17 ni in ni 19 ni caan siseh Bawipa kan Pathian ni le khua caan vialte zong Bawipa nangmah kut cung kan nap ṭhan. Minung timhtuahmi cungah Bawipa nangmah duhnak hi pakhatnak ah chia in ceihmaimi vialte siseh, khuakhannak vialte siseh, lairelnak vialte siseh, Pa Pathian nangmah sunparnak ca si ko seh zong thla kan cam. Cu lawng man si lo Bawipa kan Pathian a ra lai dingmi August ni 16 ni cacawn ni hnih ni zinglei 7 ah siseh, biakinn inthar gate i bunh cang ding kong ah siseh, aw a dangdang Khrihfabu i timhtuahmi siseh, hmaizarh CBC USA mino Sunday caan hmannak ding kongkau siseh, Bawipa nangmah kut cung kan nap ṭhan. Aw ngandamnak in kan thuam law, aw caan karlak ah damlonak, aw buainak le a dangdang aw harsatnak um loin, aw Bawipa kan Pathian kan luh ah siseh, kan chuah ah siseh, kan ṭhut ah siseh, kan dir ah siseh, a kan umpitu Bawipa kan Pathian nangmah kan i neih ca kan i lawm a si. Cu lawng man si loin a ra lai dingmi September ni 3 ni zarhte zan ECBC Sport Day timhlamhnak kongkau ah siseh, aw tawlreltu vialte, hruaitu vialte, aa teltum dingmi pumpak vialte zong Bawipa nangmah kut cung kan nap ṭhan. Cu lawng man si loin a rauh hlan caan zongah Hilliard School sianginn zong Bawipa August 17 ni sianginn hon ding a si ṭhan cang. Columbus City School le siseh, South Western City School siseh, August ni 24 in sianginn hon ding a si ṭhan. Aw kum khat chung thluang thluan August ni 24 ni in aw thong ni le kum 22, kum 23 chung sianginn caan cawnnak ah aw cawnpiaktu saya siamah te siseh, ca an cawngmi siseh, aw ngandamnak Bawipa ra pe hna law, aw cuticun sianginn khaan chung an cawnmi siseh, sianginn lenglei an cawnmi siseh, aw hawikom ṭha zong Bawipa thimnak thimnak nawl Bawipa rak pek hna law hawikom ṭhalo he nangmah a hngal lomi nangmah a bia ve lomi nangmah zei a rel lomi hawikom hna sin hrial in aw Bawipa kan Pathian nifan tlonlennak ah siseh innchungkhar ah siseh nu le pa siseh fale cawnpiak zia a thiammi nu le pa si dan hna law aw Khrihfabu ca siseh i innchungkhar ca siseh pumpak ca siseh thluachuah vanlu a chuahpitu fanu fapa ṭha an si khawhnak zong thla kan cam. Nihin ni ah kan cam kan cammi vialte kan chimmi vialte a tlam a tling lo sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian cu aw a tlam a tlingmi aw biakam a pelh bal lomi biakam zeitik hmanh ah a khulh a nur bal lomi Pathian na sinak cu hi ECBC Khrihfabu i hmailei timhtuahnak kong ah siseh aw Bawipa kan Pathian kan hmuh cang ca zong ah lunglawmh bia kan chim. Nangmah sin ah lunglawmh bia chim buin kan caan kan nunnak vialte nangmah chung kan ṭhan tikah Fapa Bawi Jesuh Khrih lawng bochan in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu Siapa cung kan i lawm. Tu cu EMC lei in acting song kan piahnak caan si lai. Kan i lawm tuk. Atu a lammi pawl kha EMC a thiam lo bik pawl an si. Lam thiam lo bik pawl EMC ma lung a ka ma to re lu re be no. A to sung re mya i chian te re. A thiam lo bik pawl kan si hei ruat ko u. A thiam lo mi hmanh ma tluk kan hei thiam khan cun. A tang rimi zeitluk nan hei thiam lai. Cucaah cun kannih EMC cu Pathian nih a kan dawt. Zeiruangah cua ram ho bu cua bia si lo. Pathian dawtnak thawngin kan nunnak ah Pathian a khah thawngin zeizong vialte Pathian umpinak thawngin kan tlamtling. Inn chain kan tuak cun inn hlei riat. Minung in kan tuak lo kan zoh u kan kan biakinn kan khar. Mah vial hi kan si. Sinain Pathian ṭhawnnak hi a khah tuk ruangah hin Pathian nih hin a kan cawisang. Cucaah cun hika ummi u le nau hna zong nan nunnak ah Pathian kha umnak khuar nan khuar si si ahcun hi nak nan ṭhangcho deuh ko lai. Mah nak nan ṭhancho lo deuh ahcun pumpak cio kha i hal u zeidah kaa duh timi kha naa duhmi um lai. Cucaah cun pakhat khat thil na ton tikah mi kha va ti hlah, na pastor zong kha va ti hlah, nangmah kha i zoh. Nangmah na tlamtlin lo ruangah si. Tunai ka chim bangin kannih cu kan thiam, kan fim, kan ṭhawng. Zei ruangah? Pathian dawtnak ruangah si. Pathian lo in zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Pathian cu number one, Pathian cu number two, Pathian cu number three kan i chiah. Cucaah cun Pathian dawtnak in kan khat. Cucaah cun nanmah hika a tindaw zong hi kanmah tindaw ah rat ding in kan in sawm hna. Rak kan tlawng u, nan tam tuk. Maka zate khi ra hmanh u law nan tang tuk rih. Cucaah cun zumtu kan si tikah hin kan umnak hmun i kan ṭhut nger ngo ko a si ahcun fimthiamnak lei zong siseh, hmuhnak lei zong siseh, cawnpiaknak lei zong siseh, thlarau lei zong in siseh, nunnak lei zong si zero kan si cu. Kal pah hau, zoh pah hau, minung ṭhut ningcang zong zoh pah hau, fimthiamnak zong zoh pah hau. Cun thlarau lei zong in khan zoh pah hau. Mah khan kan ṭhangcho lai timi te kha chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Atu cu khuaya saknak caan si lai i inntek lei in khuaya an sak dih hnu ah thawngṭha bia ngaihnak caan si te lai. Inntek lei khuaya sak ding in mino hna Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kan kut beng buin sawm hna u sih. Bawipa nih inn a sak lo cun a saktu hna rianṭuannak cu santlai lo a si cang pam men ni lawng men khi a si. Bawipa nih khua ven lo cun a ventu hna hngilh lo i a nunnak cu santlai lo a si. Bawipa tel lo cu. Thiang Thlarau thawng zeithil paoh in tei khawh a si. Minung cu tlak um men kan si kanmah tein kan i kham kho lo. Si ca Bawipa sin lawngah kan khamnak ding hi a um kha philh lo ding. Atu in Bawipa cu fuh panh cio u sih, amah nih a kan bawmh lai. Bawipa tel lomi khua khannak zungzal in a hmun bal lo. Bawipa khuakhannak lawng kan caah zungzal a hmunmi a si. Minung nih khua cu kan khan ko, siseh Bawipa tel lo cun kan ca ngaihchiatnak chuahpitu thil lawngte an si. Thiang Thlarau thawng lawng in thil zeipaoh hi tei khawh a si. Minung cu tlak um men kan si kanmah tein kan. nih kham kho lo cu si ca Bawipa sin lawngah kan khamnak tling nih a um kha philh lo i atu in Bawipa cu fuk kan cio u sih amah nih a kan bawmh lai. Minung kan ruahnak Bawipa nih a hman duhmi a si lo. Thil biapi ah a chiami si lo. Bawipa timhmi lawng a hmun. Bawipa duhning in a nungmi zeitik hmanh an mualpho lo. Bawipa cu a biakam a pal bal lo a hmun zungzal. Thiang Thlarau thawng lawng in thil zeipaoh hi thei khawh a si ka Minung cu tlak um men kan si kanmah te kan i kham kho lo cu si ca Bawipa sin lawngah kan khamnak tling nih a um kha philh lo i atu in Bawipa cu fuk kan cio u sih amah nih a kan bawmh lai. Kan i lawm tuk. Khuia ka, ka ngaih lo nak zong sau ngai ta. Kum ruk kum sarih hrawng si cang. I ka vun ngaih i phundang te si. Keimah zong khuia ka rak sa tawn ve langmi ka si caah khan tari ah sera bo kan i lawm tuk. ECBYF chungah kan i lawm timi kha chim ka duhmi si. Atu cu kan rat hnawhchanmi thawngṭha bia kan ngaihnak caan si lai i zaangfahnak tein thawngṭha bia kan kan ngaih tikah khan tunai ka chim bantukin alu ti kan nunnak caah ṭhahnem santlai sin khawhnak ding caah khan a ngaih zia kan thiam hau no atu tein kan lungthin kutka kha kan i on hau ca cun atu cu thawngṭha bia kan ngaihnak caan si lai i thawngṭha bia kan chimtu hi kan kan senior pastor Reverend James Bisak a si lai i amah nih a ṭha bik in thawngṭha bia kan chimhnak caan si lai i amah a bawmtu Thiang Thlarau ṭhawnnak he Bawi Khrih min in kan sawm kup beng in sawm hna u sih. Hallelujah. Hi bantuk cangṭha a kan pektu Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmasa bik ah atunai kha ti chairman zong siseh kanmah kan church chairman zong siseh lawmnak bia cu chim cang nain keimah sin zong tlawmte chim ka duh. Zeicahtiah hi bantuk in Khrih ah pumkhang kan sinak ah langter in hika kan senior pastor zong siseh hika Khrihfa upa member zapi kanmah hi innka nan kon piak caah kan i lawm tuk tikah Pathian hmai ah chim ka duh. Nanmah le kanmah kan tontertu hi Pathian a si. A tuahtu pawl cu minung ka si, sinain kan thinlung chungah rianṭuantu hi Pathian a si. Curuangah Pathian min cu ṭhangṭhan si ko seh. Hmailei ah atunai ka kan chairman nih chim cang bantuk i minu zong nan tam tuk i kanmah sinah hi rak kan tlawng hrimhrim u ti kha Bawipa min in kan sawm hna. Atu cu a voikhatnak si. Kei hi Mara ka si mu. Kei kai Mara cu an um lai lo ka te. Mara ka si. Mara ka khua min hi cu Sumsen si. Lai hol hin kha atu hi a vui hinak phum ka chimnak si. So zeiruang tiah cun kanmah hi Kawl vei kan hman tikah Kawl holh lawng kan chim tikah hin hi a leng i chim hi cu ka chim khawh deuh pa ko ka ti ko nain bantuk Pathian bia chim tikah cun Lai Bible kha ka hman tuk lo tikah an tong hnung ka mu tampi harnak ka ton sihmanhsehlaw Pathian i ka bawmh lai ti ka zumh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun ka tuah khawh teng ni Pathian i ka bawmh khawh teng Lai holh in kan chim lai i vei ka ka Zing ti le ma cu a fiang kho lomi um um ahcun bakar kan theithiam u law ti kha hmasa bik chim ka duh. Cu hnu ah a herh ahcun kawl zong ka cawk si ko lai maw maka hmasa bik ah chim ka duh. Pathian hi a tha tuk zei zeicah ti ahcun Pathian cu a nungmi Pathian a si. Cu ruangah hi ka hin keimah nih ka van hal hna na si ahcun na cungah zeitluk dah Pathian a ṭha kan ti ahcun na chungah ka Thiang Thlarau a nungmi na si ahcun na cungah Pathian na chungah Pathian a ṭhami kha a um hrimhrim lai si. Zei ruangah ti ahcun Pathian cu a nungmi Pathian si cu. A nungmi Pathian kan biak caah a nungmi Thiang Thlarau kha na chungah um tikah cun na chungah a ṭhami na chungah Pathian a nungmi timi kha rian a ṭuan hrimhrim lai ti kha si. Pathian thang na thei lo na chungah Pathian a ka cungah hi zeitluk dah ṭha Pathian zeitluk dah ka dawt ti kha vei na pumsa na thinlung na thlarau in zeitin experience thi tuin na ngei lo ahcun na nunnak ah Thiang Thlarau um rih lo. Makha fiang tein Baibal nih a kan chim. Cu ruangah nihin chan ah a tlawm te chan cu tampi a kal ko cang nain a tui te chim kan duhmi cu kan nunnak ah pakhatnak ah biapi bikmi cu zei dah si ti ahcun Pathian Pathian ti cu thlarau a si. Cu thlarau Pathian a simi cu hi minung taksa mit in hmuh khawh a si lo. Minung taksa i hna in a tuah amah aw kha thei khawh a si lo. Kan tisa in kha thi tuai khawh tong khawh a si lo. Sihmanhsehlaw cu thlarau a simi Pathian cu na thinlung cu thlarau a num cu thlarau le thlarau kha biak si. Pathian mi ṭhang ko seh. Cu ruangah cu thlarau a ngeimi nih cu thlarau in kha na biak lai ti si Pathian bia ra. Cu thlarau in na biak tikah cu thlarau a simi Pathian a nungmi cu kan sin a um tikah na thei hrimhrim lai. Pathian min thangṭhat ko seh. ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မနော်အသင်းတော်တွေနော်ယေရှုနာမဖေပေါ့နော်နားလည်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်အသက်နိုင်ဆုံးကျွန်တော်နော်ဟာခါလို့နဲ့ပြောမယ်ဆိုတော့ဒီအာဝိညာဉ်တော်မဆမယ်နော်ဟာခါလို့နားမလည်တဲ့သူတွေဝိညာဉ်တော်ကနားလည်နေခွင့်ပေးမယ်အာမင်ဒီမှာပထမဦးဆုံးဝန်ထပါပါနော်အတန်တော့ဆိုတော့ဆိုတော့ဟုတ်ပြီအာဆရာဆွန်ဘိုင်ဘယ်ကမန်တယ်လိုက်အာကိုလင်ကွန်ဖရင့်မစားလိုက်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရွေးထားတဲ့ကျမ်းပိုက်ကိုရင်ဆုံးဖတ်ရအောင်တမန်တော်ဝတ္ထုတမန်တော်ဝတ္ထုလမ်ကလတူတမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး၄အပိုင်းငယ်7လမ်ကလတူအငန်ပလီစလိုက်အမဲလှိနေစလိုက်ထိုတခင်ဤနာမတော်မှတပါငါတို့ကိုကယ်တင်နိုင်သောနာမတစုံတစ်ခုမျှကောင်းကင်အောက်လူတို့တွင်မပေါ်မရှိဟုပေတရုသည်ထိုသူတို့အားမွတ်ဆို၏ထိုသူဤနာမတော်မှတပါငါတို့ကိုကယ်တင်တဲ့နာမတပါမှမရှိဘူးတဲ့။နောက်ကျမ်းပိုက်တစ်ပိုက်ဟေရှာယအခန်းကြီး45အပိုင်းငယ်22ဟေရှာယ45 22အာ Isaiah angan 45 amhe 22 salai Isaiah angan 45 amhe 22 salai မေကြီးစွန်းသားအပေါင်းတို့ငါ့ကိုမျှော်ကြည့်၍ကယ်တင်ခြင်းကျေးဇူးကိုခံကြလော့ငါသည်ဖျားသခင်ဖြစ်၏ငါမှတပါအခြားသောဖျားမရှိငါမှတပါအခြားသောဖျားမရှိအာလာယင်ဘရလာလမ်ကလတူငန်ပလီအမေလေနီ midang a ho sin mana khamnak a um lo midang a ho sin mana khamnak a um lo zeicahtiah vanram tio minung mi sakmi lakah a kham a kan khamtu a kan a kan kham khotu midang a hohmanh um lo Isaiah angan 45 amhe 22 vawleicung mi vialte hna keimah lei ah khan i mer u law khamnak hi hmu u keimah lawnglawng hi Pathian cu ka si ko keimah lawnglawng hi Pathian cu ka sing ko ka si ko Pathian min thangṭhat ko seh a tlawmte thlang camnak veng nei lai ဖာဖျားကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်ဒီနေ့ဘုရားရှင်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အခွင့်အခါအချိန်နာရီအတွက်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဘုရားဒီနေရာမှာလွတ်လပ်စွာအလုပ်လုပ်ပြီးဖြစ်သောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်။သားရဲ့နှုတ်ဆက်ပါးစပ်ကိုပိတ်တည်တဲ့အလိုတော်တိုင်းယနေ့ကတော့သားကိုအသုံးပြုတော်မူပါ။ဒီမှာရောက်လာတဲ့သားသမီးအကြီးဆုံးမှငယ်ဆုံးအလာနဲ့ပြန်မသူစေပဲဝိညာဉ်တော်ဘုရားရဲ့တူထီချင်းဝိညာဉ်တော်ဘုရားရဲ့ကိုရှင်ဖာပြတဲ့ခင်ကိုတော့ဉာဏ်ပညာကိုတော့မြင်နိုင်ချားနိုင်ရနားလည်နိုင်တဲ့ခွင့်ကိုရှင်ပေးပါမိကြောင်းလက်တော်မှာဆက်ကလျက်ယေရှုနာမဖြင့်ဆုတောင်းနေပါဗျာ။အာမင်အာမင်အာမင်အာမင်။ Pathian Baibal nih zeidah kan hmu ti a si ahcun keimah lawnglawng hi keimah keimah lawnglawng hi a nungmi Pathian ka si. Khamnak timi cu minung sinah um lo ahohmanh aho sin hmanh a um lo. Khamnak timi hi cu keimah sinah um ee ti Pathian nih. Khamnak ti hi zei bantuk khamnak dah si? Taksa khamnak maw na duh, thinlung khamnak maw na duh, thlarau taksa thinlung thlarau i a kan kham khotu hi Bawi Jesuh si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah keimah sinah i mer u law keimah nih kan serpiak cangmi keimah nih ka tuahmi khamnak hi co u i lak u law Pathian nih kan timi si. Nihin chan ah u le nau hna pi a biapi chim ka duhmi cu na chung ah kha cu atu kan biakmi Pathian thlarau Thiang Thlarau na chung a nung taktak cang maw a nung taktak cang maw mah hi nihin ah chan ah kan zapi tein i chertan ding ah ka duh. Zeicahtiah cun Pathian cu vanram ah vanram vanram a ummi paohpaoh cu miting mi mithiang mi nih an um khawh. Misual mi nih vanram phan phan khawh si lo. Vanram timi hi Bible chung lawng Bible chung lawng kan rel i hi a ummi kha si lo a taktak nih ummi si. Zeiruang cu Pathian umnak hmun sin Pathian cu a thiangmi si Pathian cu miding a si ruangah vanram a um si. Vanram ah a ummi paohpaoh in vanmi paohpaoh hi mithiang an si mifiang an si. Curuangah vawlei cu ummi paohpaoh minung paohpaoh hi Bible nih zeidah ti ti ahcun Rom a ngan pathum he pahra chung kha ahohmanh nih miding an um lo te pakhat te hmanh um lo te. Zeiruang ti cu nangmah le keimah sualnak ruang a si lo i kan thei cang bantuk i no minung a si minung pakhat a simi hramthok a simi Adam le Eve nih anmah Pathian bia ngai lonak ruangah sual an tuah cang ruang kha misual minung a simi paohpaoh hi Pathian hmai misual kan si dih cang ti kha Baibal nih a fiang tein kan chim. Cucaah atu a lenglei i a lenglei in rule a lenglei in upadi ti cu mu a lenglei in tu kanmah American American ram law ti cu sualnak kan tuah tikah misual kan ti. Sualnak kan tuah tikah misual kan ti kan tlaih i thong kan thlak. Sinain ning thlarau ahcun cutin si lo, vanram ahcun cutin si lo, Pathian khua khuapui ahcun cutin si lo. Misual mi sual zei zei ruang dah sual kan tuah si ahcun misual kan si caah kha sual kan tuah. Kanmah kanmah sualnak kha si lo i ka tuah lomi Sam a ngan a ngan 51 a hme panga chung kha Sam catil tu zeidah ti ti a si nu paw sum kum lio kha misual ah ka si cang ti. Sualnak a tuah rih lo, sual hi zeidah si ti a thei rih lo, sihmanhsehlaw sual ka sual misual ka si cang ti. Zeiruang ah cuti chim khawh si ahcun tuahnak ruangah misual ka si lo i misual ka si caah misual ka tuah. Misual a ci hrimhrim minung simi ka nu paw sum kum lio bel kha misual ka si cang ee ti Bible in cutin a fiang te kan ti. Cungah vawleicung pumlu minung vialte Pathian sermi kan si. Sihmanhsehlaw vanram i Pathian kan zoh tikah ahohmanh nih mithiang miding nan um lo ti ahohmanh um lo ti. A cun vanram cu zei bantuk minung pawl nih an phan lai? Vanram phanmi pawl cu mithiang mi miding mi pawl nih vanram phan khawh si. A si ahcun Pathian mei ah mi misual kan si tikah zeitik zei zeitik kan tuak ah vanram kan kan phan khawh lai? Kanmah tuahnak i zeitik hmanh ah vanram phan khawh a si lo. Bible nih fiang te kan chim. Minung thannak i zuamnak minung thil ṭha i tuahnak in zeitik hmanh ah vanram kai kho si lo. Cucaah pe vawlei cu mi tampi nih Bawi Jesuh Khrih thawngṭha an thei lo i an thei ko hmanh an zum duh lo. Ah hi bantuk hi cu zoti um lo e zum tlak si lo e an ti. Cucaah kanmah le i zuam i zuam hau an ti. A tha bik an i zuam in vanram kainak ding caah kha minung le in an tuah i minung minung le an i zuam i midang vawlei cungah phun tampi a dang Khrihfa a si lomi pawl hi kan zoh tikah anmah an i zuam an i zuam in vanram kai ding kha cutin lo an ngai te si ahcun anmah zong an kawlmi hi vawleicung mi pumpuluk nih an kawlmi vanram kai dingmi ah ah hi an thei lo a si. Anmah an kawlmi hi hodah si? Kanmah kan biakmi Pathian hi si ko. Pathian mi ṭhawngṭha si ko seh. Satan nih a hlen ruangah kha a dang a dang a dang in kha kha mah kha vanram kai khawhnak ding kha an i tim si. Kanmah cu Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih thawng i kanmah thawng si lo, kanmah i zuam i zuam i zuam khawhnak si lo. Isaiah a ngan 64 a hme paruk chung ti cang cu Bible nih zeitin a ti? Nanmah thil ṭha nan tuahmi paohpaoh kha Pathian hmai ah zeitin a cang cu puanchia thurhnawmmi hi kha a khat ti si ti. Kanmah nih a ṭha bik ti kan i zuam i Pathian nih a kei cu minung nih sual kan timi hmuh khawhnak leng sual kan timi amah hi cu a sual tuk amah hi cu Pathian duhmi a tuah kan timi bu kei cu ka tuah lai lo kei cu mi ding bak in ka kum lai mi thiang bak ka kum lai ti tha a ṭha tein kan um i zeitluk na um zong ah na umnak a si lo i na ci hrim na chung kha minung na si caah misual na si zeitluk ti thil ṭha na tuah zong ah Pathian a duh lo thei khawhnak ding ah mi mi min dam lomi pakhat cu nikhat ah a pum vialte kha a hma um i a hnai a chuak i a thi long i midam lomi pakhat cu um cucu mah kha rawl a chuan i rawl ṭha bik a chuan i kha rawl kha a kut a tong tong i mah kha hi rawl kha an i pek lai kan pek lai amah cu dawtnak in kan pek ko si ko asinain a kut a ke a pum kan zoh tikah a hma lawng si a thi lawng si a nai lawng si tikah cu rawl chung a tlak dik cang cu thi zong a hnai zong a thun hop dih cang amah cu Satan nain dawtnak taktak an kan pek ko kanmah kha amah kha kan duh lo si lo i khuarawl kha ei kho si ti lo zei ruangah cu zei ruangah na si ah cu a thunhom tuk cu amah hrimhrim a thun cang cu cang cu cu ruang cu cu bantuk i si ti Pathian nih nangmah nih a ṭha bik i thil ka tuah lai na timi kha Pathian hmai ah nangmah nih Pathian hi tin cu ka duh rua lai na ti na ruah in nangmah ruahnak i ṭha bik na tuahmi na tuahmi paoh nih kha Pathian sin na ra zong ah Pathian a duh lo zei ruang ti ahcun atu nai bantuk chim atu a fi zei ruang cu mi sual nih a ṭha timi kha Pathian nih zeitluk zeitik hmanh let khan bat lo cu ruangah minung nih tuah khawh a si lo Bible nih fiang tein a chim lo khamnak timi hi cu minung nih tuah khawh a si lo Pathian min thangṭhat si ko seh khamnak timi hi cu Bawi Jesuh Khrih lawng nih tuah khawh a si Pathian min thangṭhat si ko seh cu lawng ah pe minung nih tuah khawh lomi vawlei cungah minung vialte Pathian a kan zoh i kan zate hi ka kham hna lo ahcu hell an tla dih cang lai ka kham hna lo ahcu hell an tla dih cang lai hi hell in ahodah kham khawh lai minung vawlei cungah zo ti aho pakhat na kham khawh ding um lo um lo ti anmah te hi kan i zuam i van ram kai ti an i zuam ni zuam Pathian hmai ah cu ahohmanh nih tuah khawh si lo cucaah Pathian nih a fapa pakhat simi Bawi Jesuh Khrih kha vawlei cung a ra thlah i vailamta chung a kai Korin a ngan pahnih a hme panga a nga a ngan panga a hme 21 chung zin kan hmu mi sual sualnak a ngei lomi pa kha Bawi Jesuh Khrist chim tu si sual sualnak a ngei lomi pa kha pa Pathian nih sual i a cangter ti Bawi Jesuh Khrist cu minung nu le pa i um ti a hrinmi a si lo minung fa a si lo vanram in rami Pathian fa a si Pathian min thangṭhat ko seh Mary paw chungah kha Pathian nih Thiang Thlarau thil ti khawhnak in a ra i minung i a ra cang Pathian a simi Bawi Jesuh kha minung i a ra cang ti si Cu lawngah Bawi Jesuh hi minung vawlei cungah kum 30 le kum thum a nung tikah minung i taksa in minung in zakhat zakhat minung in a nung i kanmah bantuk i a nung si. Asihmanhsehlaw a chungah a cu cu Bawi Jesuh cu minung bantuk si ko na minung si ko nain sualnak ci a ngei lo. Pathian min thangṭhat ko seh. Zeidong na sualnak ci ngei lo tiah cu minung nu le pa in a chuakmi a si lo. Vanram in rami a si. Pathian fapa a si. Hallelujah. Pathian fapa si lung ah sualnak ngei lo i cu Bawi Jesuh Khrih cu Rom ralkap nih an tlai i hei ti hrem a si. Bible nih zei a ti tiah cu sualnak cu thihnak si ti. Bawi Jesuh sualnak ngei lomi misual a si lomi kha nangmah misual a simi keimah misual simi kha Pathian nih amah thil ti khawh in kan sual vialte kha a lak i a lak i khoi kan a chia Bawi Jesuh sin a chia ti Bible nih Bawi Jesuh a chia tikah Pa Pathian a zoh tikah kanmah sualnak vialte kha Bawi Jesuh sin a chiah tikah Bawi Jesuh kha sualnak ngei lomi misual a si lomi Bawi Jesuh kha Pathian nih misual misual i a cangter ti misual a si tikah cu misual cu thi ding si a hman si ahcun ha ngai ti si ahcun nangmah hi thi ding si keimah hi thi ding si kanmah hi tha si ding si Pathian nih kan dawt tuk cang ah kha Bawi Jesuh kha thi thiter si. Isaiah a ngan 53 chung kan zoh tikah Bawi Jesuh an hremnak kong kha kan hmuh. Bawi Jesuh an hremnak kong. Ma Isaiah 53 ka zoh tikah ka mitthli tla. Baibal nih zeitin a ti ti ah cu cu Bawi Jesuh cu ti hitin zo in kha minung minung bantuk si ti lo ti. Zei ruang to cu hrem a si tikah cun a taksa vialte kha a tlak i a thi a long i a hmai zau kha mi hmai a lo ti lo ti cu bantuk hrem a ton. Pathian fa a simi sual a ngei lomi pa zeirung la cu hrem nga na ruah bal maw? Zeirung la cu hrem nga minung a si minung mi hmai ah lo ti lo a taksa zong an thlek dih a thi a long i minung sinah nih a cel cel kho lo. Pathian nih kan thei cu minung pawl hi bantuk kan hrem ah cu aho hmanh an cel lai lo ti kan thei. Kei zong ka cel lai lo, na zong kan cel lai lo. Minung simi nih cel lo dingmi kha Pathian nih a thei ruangah pe amah nih kan tuahpiak cu u le nau hna. Pathian dawtnak, Pathian nih kan tuahpiakmi fak biatak tein kan ruah a hau. Cucaah vailamtah sungah Bawi Jesuh a kai tikah a taksa si a taksa nih a cel lo tikah ka pa ka pa tiah au. Pathian a si komi zei ruangah dah cutluk sual ngei lomi cutluk cu an hrem nga cutluk cu an hrem nga a ngai ti su nangmah hrem ding na si u le nau na keimah kanmah hi hrem kan si hi kanmah hi thah ding kan si hi misual kan si cu si ko na Pathian nih zeitluk dah kan dawh. Pathian a kan dawt tuk i kanmah thi ding simi kanmah hrem ding simi kha a fapa kha a hrem a fapa kha a hrem fa a ngei ciami nu le pa hna hruah tuah u. Na fa kha midang nih ral ah midang midang pawl nih ral ai na hmai ah an hrem an hrem ahcun na duh lai maw? Voikhat an bing zong na duh lai lo. Taksa tlek lak in thi lawng nan bek zeitin na khan zeitin na thinlung kuai lai lo maw? A fapa simi Bawi Jesuh kha minung nih hrem a si tikah Pa Pathian zeitluk dah lungfak lai zeitluk dah a lungfak lai na ruah bal maw? A lungfak tuk ee sihmanhsehlaw cu kanmah kan dawt tuk ruang a si. Kanmah kan dawt tuk ruang a si. Cu dawtnak cu minung sin in um lo. Aho hmanh zong tuah khawh a si lo. Amah Pathian na lawng nih tuah khawh a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah Bawi Pathian in kan dawtnak hi misual a simi kanmah hell a tlak kal dingmi kan si hi zungzal hell. Pathian nih a hman ngaimi pa pakhat nih zeitin a chim ti si ahcun Pathian nih kha hell ah a ka hruai hell ah a ka hmuter ti. Hell kha ka a ka muter i hell ah ka chikkhat te a ka thla ti. A ka thla ka a zeitluk dah hell hi hell timi hi a um taktak si i hell chung hi mi leng ah zeitluk na ral simi zeitluk na huat ngaimi an huat ngaimi tha an i timi pa na ral pa kha hell kong na thei ahcun hell na mu ahcun na ral pa kha hell a kal ding a kal ding ah na duh lai lo ti si. Minung nih cel cel do cel lo ding hell a si ti. Hell cu Pathian nih minung caah sermi si lo, Satan caah sermi a si. Cucaah nihin Satan nih kha amah lawng hell kal ding duh ruangah mi tampi kha a thlen lai a thlen lai nihin mi mi tampi kha hell chung an kal ti si. A lon ciami kum 14 le kum 7 kum thong le kum 17 lio kha Pathian nih voikhat a ka hmuhter mi cu zei a si ti ahcun mino pawl min mino pawl hi an i daw ngai an i pumrua zong ṭha ngai shopen an um i miphun tampi tuk miphun tam tuk a si. An kuan ke chung tattoo he an i daw kho ning cu mino pawl kha hitin ka zoh tikah ka hmai ah kha pakhat hnu pakhat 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 hnu pakhat in an rat la. Cu a rat lami pawl mino pawl kha ka zoh tikah mei nih a kangmi pawl an si. Mei a kang an mithmai ka mei a kang dih, an kut ke mei a kang dih, an kut an ke an mithmai vialte kha a tlek i an vun vialte kha a uk i thi a luang, hnai in a tlak, ti in a tlak. An thi duh ngai, an thi kho lo, thi kho si lo. An re thei tuk ka hmu i maka ha zei bantuk minung na si hnga Bawipa ka ti tikah nihin hi mino pawl hi nifatin ten hitin hell an kal. Cu ruangah ka thawngṭha hi na chim hau, zok te na chim hau ka ti Bawipa nih. Ka thawngṭha bia hi zok te na chim a hau. Ka ranak ni ding hi a dai tuk cang, ka ra cang lai a ti. Cucaah Pathian nih zeidah ka ti ṭhan ti ahcun vawlei cung ah sualmi vialte minung nih sual an tuahmi paohpaoh hi ka ngaithiam kho lomi pakhat um lo. Sualnak vialte zeitluk bantuk sual an tuah zongah ka ngaithiam kho lomi pakhat hmanh um lo ti na chim hna lai. Sihmanhsehlaw hitin na chim lai ti. Sihmanhsehlaw thil ka tuah khawh lomi pakhat a um ti. Thil ka tuah khawh lomi pakhat um ti. Zeidah si hnga Bawipa ka ti tikah zeidah ti zeidah a ti si ahcun an thinlung hi keimah sinah an mer lo ahcun an thinlung keimah sinah ra lo ahcun anmah ca zei thil ma ka tuah kho lo ti. Khamhnak ka tuah ciam lio hi an co kho lai lo ti. An thinlung hi keimah sinah mer ding a hau. An thinlung hi keimah sinah ra ding a hau. Keimah sinah an hoi ding a hau. An i mer lo ahcun khamhnak zong an co kho lo. Keimah an ca thil zeihmanh ka tuah kho lo. An thinlung hi keimah sinah an mernak ding caah, keimah sinah ra den khawhnak ding caah ka thawngṭha in na chim a hau ka ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah u le nau hna, Pathian nih atu bak hi zeidah kan zo ti cu na thinlung hi kan thinlung hi kan zo. Kan thinlung hi kan zo. Kan thinlung hi Pathian sinah mer u sih. Bible nih ti cang. Minung vawlei cung a ummi mi vialte hna keimah sinah i mer u law ti. Keimah sinah ni khamnak um. Cu khamnak cu thlarau khamnak lawng si lo. A zei popo zei bantuk dah zei bantuk khamnak dah na duh? Na rian harsaknak maw? Zei bantuk ah min kha tel tuah law na harsatnak kham na duhmi popo ko min tel law cu khamnak na duhmi na rian ko maw, na fale ko maw, na nupi le ko maw, a zei ko maw, khamnak kha a phi an pek khotu tu khamnak an pek khotu cu aho si aho sin ma aho sin um cu Bawi Jesuh sin lawng um. Pathian min thangṭhat ko seh. Zei bantuk min i ka i tial law Pathian sin Pathian hmai ra law Pathian nih khamnak lawng tuah ko cu Bawipa si. Cu ruangah nihin kan nunnak ah cu Bawipa dawtnak cu Bawi Jesuh Khrih nih kanmah caah a kan tuampiakmi hi kan zapi tein i lak ding, kan zapi tein co ding hi Pathian a kan duhmi si. Pakhatnak ah Pathian nih a kan duhmi cu amah khamnak hi mi vialte hi thei in i lak ding hi Pathian a kan duh. Cu ruangah nihin kan chungah cu Pathian cu keimah khamtu si ti Rom a ngan pahra hme pakua chung kha rel cang kha. Cu khamnak cu zeitindah ka co khawh lai? Cu khamnak cu keimah ca zeitindah a si lai? Keimah lei zeidah tuah a hau? Baibal nih zeidah ti ti ahcun vailamtah cungah Bawi Jesuh nih a tuahmi hrem a si i vailamtah cung an thah i a thi i an vui i nikhat nihnih nithum a phanh tikah Pathian fapa a si caah nithum phanh tikah a tho ṭhan. Pathian min ṭhan ko seh. A tho ṭhan tikah Bawi Jesuh hi vailamtah cung a thimi keimah caah a thi. A tho i amah sinah amah a tho tikah keimah ka tho ṭhan. Bawi Jesuh hi keimah personal keimah khamtu a si, ka bawi a si ti na thinlung na zum lai i na hmur ka na chim ahcun kham na si lai si. Bai Pathian bia nih a chim. Pathian min ṭhangṭhat ko seh. Ko pek usih. Pathian min Pathian sunparnak pek usih. Cucu vawlei cung mi vialte nih an kawl. Cu khamnak cu mi vialte nih an kawl. Mi tampi nih an hmu kho lo. Korin kuat khat a ngan panga a ngan pali a hme pali chungah Satan nih zei ti cu Satan nih cu thawngṭha kha thei khawh lonak ding caah kan thei zongah kan chungah kan thinlung a lut khawhnak ding cungah ka thlian kan thlarau mit a kan cawter Bible nih a ti. Cu ruangah nihin thawngṭha mi tampi nih Bawi Jesuh thawngṭha hi an thei dih cang. Media nih an theih. Atu khet cu media khet si. Bawi Jesuh thawngṭha hi vawlei cungah he chet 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 media he an chim peng chim peng tampi tam deuh an thei dih cang. Sihmanhsehlaw an zum maw? Zum lo. Zum kho lo. Cheukhat pawl nih zeidah an ti ti ahcun cu bantuk in vanram kai ding si cu a foi tuk ee, a sin si kho lo an ti. Minung ruahnak in a sin si kho lo ee. Bawi Jesuh vailamtah cungah a thimi thin a tho than ti na zum ahcun vanram na kai ti cu cu bantuk cu a sin si kho lo ee. A si kho lo ee an ti. Cheukhat pawl nih zeitin ti ahcun a Bawi Jesuh cu vailamtah cung an thah cu misual pe si cu zeidah Pathian a si lai? Vailamtah cung a kaimi paoh misual paoh pe an thah. Vailamtah cung a kaimi paoh cu misual thahnak a hmun si. Cu Bawi Jesuh cu Pathian a si lo, khamtu a si lo, Misual si an ti an zum duh lo. Pathian nih an thei ko cheukhat pawl cu thawngṭha an thei ko an zum duh lo. Cheukhat pawl cu zeihmanh an rel lo. Bawipa thawngṭha zeihmanh an rel lo. Bawi Jesuh zeihmanh an rel lo. Cutin mi tampi cheukhat pawl vawlei cungah hi cheukhat pawl cu Pathian ngei lo i a nungmi mi tampi an um. Pathian biak lo i Bawi Jesuh lawng si lo i pata me timi vawleicung minung tampi nung saram bantukin nungmi Pathian a ngei lo tikah biaknak a ngei lo tikah cun a duh tikah kal a duh tikah a ei a duh tikah mah kha saram si Pathian hmai ah Pathian a ngei lo. Baibal nih Hebrew a ngan pakua a hme 21 chungah zei a ti ti ahcun minung simi hi ti voi khat lawng kan thi lai ti voi hnu voi thum thi si lo ti. Atu a thi in a tho thanmi an um a nung thanmi an um. Zeitluk an nun zongah a thi than lai. Zei ruang ah si ahcun hi kan umnak hi vawlei vawlei cung si cu vanram a si rih lo. A can a phan rih lo. A can a phan tikah thi khawh lonak can a phan te lai. Pathian min ṭhan ko seh. Thihnak um lonak hmun kan phan te lai. Sihmanhsehlaw atu kan umnak hi vawlei si tikah cun thihnak hmun si tikah cun Baibal nih minung hi voi khat lawng kan thi lai ti. Thi ti hnu ah thi hnu ah zeidah a cang lai ti ahcun biaceihnak a si te lai ti. U le nau hna kan thi ni hi nangmah le keimah biaceih nin nin si. Mi tampi nih pata me Pathian um lo ah cheukhat cu Pathian um lo kei ka mit ka hmu mi tampi um cu keimah nih ka tuah i keimah nih ka hmuh keimah ka tuah ruangah ka ei Pathian a herh lo Pathian zong um lo a timi tampi ka hmu hna. Ni can a phan ni can a phan lo atu nai a Philippi Philippi a ngan pahnih a hme pakua le pahra sung kan rel tikah ni ni khan ni cu ti vawlei cung mi mi vialte nih ka hmai an ra lai in an khu dih lai ti. Oh Bawipa na mai khamtu bak na si khamtu na si hi ti an vun khan lai ti. Cu ni cu a phan te lai phan te lai. Cu ni na phan tikah Zei Bawipa nangmah hi khamtu na si nangmah hi Pathian a si an ti zongah a luan cang a can um ti lo. Atu lio hi chan Pathian nih kan pek lo si. Pathian men thangṭhat ko seh. Cu ruangah mi tampi nih Pathian zeihmanh rel lo Pathian khamnak Bawi Jesuh nih atu nai ka chim cang kha vailamtah chung zeitluk dah a tur i cu tluk in nangmah le minung ca a tuahmi kha zeihmanh rel lo i a nungmi Pathian an mun vawlei cung minung tampi an um. Nunnak pek i nangmah na tuah kho lomi an tuah piaktu laksawng in khamnak an pek ko na hin zeihmanh rel lo i vawlei cungah mi tampi an um. Chan a phan te lai chan a phan te lai une nau na na thi ni kha nangmah caah biaceih ni si. Tu biaceih ni cu doctor pa sizung rianṭuanmi doctor pa nih interview an tuah tikah pakhat ka theimi cu cu doctor cu Pathian duh ngaimi pa si. Nikhat cu ti Pathian nih kha thlarau mit a ka hmuter ti. Zeiti ti cu sizung kha mi tam ni fatin ti an thi an thi ti. Voikhat cu ti Pathian nih kha ka mit ka ka mu ka hmuhter i mi an thi tikah khan ti mi chu couple cu ti an i nom ngai i an mi hmai ṭha ngai khan an thi ti. Kha bantuk pawl kha ka zoh tikah cun anmah an kalnak ding an i thei ti. An kalnak ding an i thei tikah an i nuam tuk te. An i nuam tuk i vanmi nih kha an ra ti. Cutik an kalnak ding an i thei tik an i thei caah khan an thi an thawt sawt tiah an i nuam an i hmai ṭha ngai tein an an kal ti. Mi chu couple cu ti an thi an thawt sawt hlan kha an rei thei tuk te. An min an kau i he din an ina ve an ina hina kha an hrawh in ka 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 zo tikah Pathian nih zeidah ka hmu te tiah cu an kalnak ding kha an i thei ve ti. An kalnak ding an i thei cang ah an kal duh hrimhrim lo ati. Ti nungnukmi khuachia pawl nih an lak hna ti. Khaka Pathian ah ka hmuhter ti. Keimah experience lo maw? Cu doctor pa nih a chim i si. Cuti si e ati. Cucaah Bible nih a chimmi atu nai ka chimmi Hebrew a ngan pakua 21 chung kha nangmah kha voikhat voikhat lawng na thi lai minung simi cu voikhat na thi lai na thi ni kha nangmah caah biaceih ni si cang na thi lai i khuikal dah na kal lai ti kha na fiang pa lai na thei pa lai si si Cu ruangah kan thih hlan ah kan taksa nung lio hi kan dam lio hi Bawipa nih kan tuahpiakmi khamnak cu kan zapi caah a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa ka lawm tuk ee. Bawipa ka in si lo, thluak in si lo, theih in si lo, kan thinlung in Pathian a duh. Kan thinlung taktak nih Bawipa ahohmanh nih kan tuahpiak kho lo. Ka nu ka pa ka chungkhar ahohmanh nih zeiman tuk minung hmanh tuah kho lo. Pathian lam kan tuahpiak kho. Isaiah a ngan 38 chung ka aho kong kan hmu ti ahcun Hezekiah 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 ah siangpahrang kong kan hmuh. Voikhat cu tu Hezekiah siangpahrang cu taksa pumsa a pum taksa cungah damlonak a ton te. Cu damlonak a ton tikah Prophet Hosea kha Pathian sin Pathian nih a ra i ka Isaiah va kal law ka fapa siangpahrang Hezekiah kha hitin na va chim lai. Zawtnak na ngeimi hi na thipi lai. Na dam ti lai lo. Atu hi nang cu na thi cang lai. Cu lawngah na thi dih hnu ah a herhmi paoh kha zokten nan zokten na tuah lai ti kha va chim law a ti. Prophet Hosea cu a ra i siangpahrang sin cu a va kal i a va lut i siangpahrang Pathian bia cutin hitin a ra. Atu zawtnak na ngeimi hi na dam ti lai lo thi na thi lai ti si. Cu bia cu prophet bia si lo i Pathian nih hitin a chim a ka ti ti. Pathian bia a si. Pathian nih na thi lai tu na pum cungah dam lo na ngeimi hi na thi pi lai na dam ti lai lo ti si. Cucaah a herhmi kha zawk ten na tim hau na tim tuah hau ti. A chim i chim bak an kha Isaiah cu a chuak ṭhan. Siangpahrang Hezekiah nih zeidah ti tiah cu Pathian in na thi cang lai ka ti. Nunnak nunnak cu ahodah pek kho? Nunnak cu khoi ka um damnak ka pek kho cu ahodah um? Amah cu siangpahrang si cu a siangpahrang sinak nih kha a damter kho ti lo. A siangpahrang sinak nih kha nun ta nunter than ti kho ti lo. A rum tuk a rumnak nih zeihmanh tuah kho lo. A sal tampi an um u, a kuchung mi tampi an um. Ral a uktu si siangpahrang cu a ral nih mi vialte nih kha amah kha damter khawh damter an pek kho ti lo. Cu tikah siangpahrang Hezekiah nih zeidah ti ti ahcun a khu i Pathian hmai ah kha a thinlung kuai kan a au i a tap i Pathian sinah thla cam ti Bawipa nangmah caah thil ṭha ka tuahmi nangmah caah thil ṭha ka tuahmi le nangmah kan duhnak ka thinlung a kuainak hoinak ah chikkhat te na ka zoh piak law ka ngai piak law tiin kha Pathian sin a thinlung kuai in ka thla cam ti a cam bak in kha Pathian a cel kho lo ti prophet cungah Pathian ka ra ṭhan in ai ka prophet zok ten va kir ṭhan law ka fapa sinah kha hitin na va chim ṭhan Siangpahrang Hezekiah kha tin na chim na chim ṭhan lai zei ruangah tiah cun a thinlung kuai in a mitthli tlai ni kha keimah sinah a tap i bia chim a bia a chim i thlacam i kha keimah sinah a ra phan cun zok te va kal law kum 15 kum 15 nunnak ka pek ṭhan lai Pathian min thangṭhat si ko seh atu na thi cang lai timi kha thinlung kuai Pathian sinah a mer tikah kum 15 nunnak Pathian a pek ṭhan Pathian min thangṭhat si ko seh cu lo si lo na ral vialte sinah kan kham lai ti si hallelujah Pathian thangṭhat si ko seh kut peng usih Pathian Bawipa sunparnak pek usih cucaah nunnak a kan pek khotu hi Bawi Jesuh lawnglawng si hallelujah thihnak le nunnak hi Pathian kut chung lang um Pathian nih a khuan a pek lo ahcun zeitin na thi kho bal lai lo Pathian a ka hmuhter mi kha mi mei nih a kangmi pawl cu mino pawl cu thi an duk tuk an taksa a har ngai thi an duk tuk nung an har tuk an thi an tuk an thi kho lo thi kho si lo zei ruangah dah hell ti cu thi khawhnak ding si lo zungzal i rethei peng si zungzal rethei peng si atu chikate rethei kan tonmi kan taksa kan pu cungah nam nih kan ami khatte kan i tonmi hmanh zeitluk dah fak kan lu fakmi hna zeitluk dah fak kan paw fakmi hna zeitluk dah fak zungzal hell chung kan pum vialte in thlak lai i luatnak um lo oh kan dam lo tikah cun si kan din lai i thaizing kip tu ka dam te lai oh si khan ka kal lai si ka kal lai i ka dam te lai oh Pathian na hmanmi pawl nih thla kan campiak lai ka dam te lai zumhnak ngaichunnak kan ngei atu vawlei cung mu hell chung cu Cum bantuk zumnak um ti lo, a dih cang, zungzal si cang. Aw thaizing ka luat te lai, kiptu ka luat te lai, hmaikum ka luat ka luat te lai. Zungzal si cang. Cu zungzal in harsatnak tonnak hell chung in kha Bawi Jesuh nih kan kham cang. Pathian thangṭhat ko seh. Cu ruangah cu Bawi Jesuh khamnak a ngeimi popo nih cu vawlei cungah cu khamnak kha nunpi i Khrihfa ti cu nunnak nunpi i Pathian biak a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Cu ruangah cu Pathian kha kan thinlung chungah a nung taktak si ahcun aw pum law pum law pum biakinn na kal lai pum pum ah thla na cam lai ti kha hau ti lo na chung kha cu Pathian thiang thlarau cu a nung ruangah pumnak kha nangmah nih i zuam kha si lo i thiang thlarau nih kha zarpi ni phan tikah cu aw nu le pa kha zok ten kanmah Khrihfa pawl hi tam tam deuh cu susi ton mi si zarpi ni po po anmah ca ka ruat tikah Pathian an duh kho ding hi zingka panga per an tho i sok ten an lei i cheukhat ti man ni khon man lo zei ruang ah Pathian sumlam pahnih le cheu Pathian biak ding si cu ruang cu Pathian biak cu naucha a nga lo cu ni cu Pathian ni khat Pathian ka biak lo cun a nga lo cu ruang zok te zingka it a nuam tu cu zingka zingka hi it a nuam deuh deuh khuat a vang deuh a nuam deuh deuh si sihmanhsehlaw cu zarpi ni phan po bua Pathian biak la si lai an ti ka zok te zingka khua dei hlan an tho he children an ton motor na van tli ti ni khol an fale he he pahnih na zi phan tikah biakinn an ra i Pathian an thangṭhat Pathian min thangṭhat ko seh cucu Khrihfa Thiang Thlarau a ngeimi zumtu nungnak a si zei bantuk harsa na si zongah oh ka fale nupi le chungkhar ka zarpi ni hi cu Bawipa biak ni a si cu ruangah zingka zok te kan tho lai ti kan i khol lai an ki hrun hna lai a cuman cu minung kha hruh piak si lo i minung kha tuah piak si lo ti ni kan i khol minung kha tuah piak si lo Bawipa kha Bawipa hmai ah kha thiam te le thinlung thianhlim te kanmah hma nih thianhlim kan duh ahcun Bawipa sin cu a duh ee cun na ngeimi chung tengah a thiang bimi a thar bimi kha na hrut lai i zarpi ni phan tikah Bawipa sinan kan ra kan van ra hi ka hi nihin bantuk hi Bawipa hallelujah ti kan au i Bawipa kan biak tikah Bawipa zeitluk dah an nom cu mitim hul lomi thluachuah kha zarpi ni popo biakinn a phanmi popo hi mitit na hmu lo na hmu lo nei Pathian thluachuah kha na cungah phan Pathian min thangṭhat si ko seh kha zarpi ni Pathian na biak tikah thluachuah a rami kha zarkhat chung damnak an pek zarkhat chung tha tein na ei khawh na din khawh dei kha Pathian thluachuah si Pathian thei lomi pawl cu aw zeihmanh si lo ti zeihmanh an rel lo asinain na tunai ka chim kha a caan a phan te lai a caan a phan te lai caan a phan tikah vawlei cung pumlung vialte nih kha Bawi Jesuh hi khamtu si hi Bawi Jesuh lawnglawng hi Pathian a si hi Baibal ti cang kha keimah lawnglawng hi khamtu ka si Matthai ngan pakha hme kuli khat chung a ti cang cu Jesuh timi cu zeidah Jesuh cu khamtu ti si tinak si khamtu khamtu dang hohmanh um lo Bawi Jesuh lawng khamtu si cu ruangah Bawi Jesuh hi keimah khamtu si keimah Pathian a si i kan nunnak ah amah hi keimah buyin keimah siangpahrang a si keimah Pathian a si keimah le ka chungkhar chungah Bawi Jesuh a si ti kha Pathian thinlung taktak in kan biak ahcun nifatin ten vawlei cung kan um ko zongah kan nunnak kha Pathian nih lam kan hruai i damnak hnangamnak lawmnak kha bantuk pawl kha thil in cawk khawh si lo kha bantuk pawl kha kanmah nih tuah khawh si lo Pathian lawnglawng nih kan pek khawh Pathian mi ṭhawng ko seh cu ruangah kan zapi nihin chan ah takin na chungah kha Thiang Thlarau a um cang maw mah kha hal kan duh hna biatak tein chiat tuah si chikkhat te kan zapi kan mi kan chim lai Hallelujah hallelujah na pawngkam kum zo hlah na or le na ker le ka ho dah thu zei dah tua zo hlah Pathian nih ti cang kha na thinlung kha keimah sin i mer law ti na thinlung kha Pathian nih duh i zei kong hmanh kan ruah lai lo tu tu lio ah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vanmi nih atu hi vanmi an um. Ka orle an um, ka kele an um. Cu vanmi cu zeidah an tuah hika hi si ahcun mission lang dingah an ra. Kan zapi kan nih kan chim lai i kan nunnak in i check lai. Kan nunnak hi nihin zong a dong khawh, thain zong a dong khawh. Kan nunnak hi kanmah nih nawl kan ngei lo. Cu zongah zeitik paoh kan thi khawh. Na thi hlan ah kan thi hlan ah vawlei hi vawlei cung kan kal hlan ah hi khoika dah ka kal lai, ka thi ahcun khoika dah ka kal lai ti hi nau fiang cang maw? အလုံးမျက်စိမှိတ်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့တက်တက်ကိုပြန်ဆက်စင်းရအောင်ယခုတခုခုပြတ်သွားခဲ့ရင်ယခုကျွန်တော်ကျမသေသွားရင်ကျွန်တော်ဘယ်သွားမလဲသွားမယ်လောင်ကောင်းကောင်းသိပြီလားအားလုံးဘုရားရှင်မှာစစ်ဆေးရအောင် Vanmi nih tu hi kan zoh i Pathian nih kan zoh i na thinlung taktak kha kan i siseh tu a si. Atu pakhat na thi ahcun vanram na kai lai maw Pathian sin na phan lai maw ti kha naa fiang maw u le nau hna. Bawi Jesuh thangṭha cu hitin a ra ka fa ka fanu ka fapa keimah hi khamtu ka si. Keimah lo in ahohmah pa, pa sin an phan lo ti Baibal in ra. Bawi Jesuh hi keimah khamtu a si ti keimah Pathian a si ti na ka zumh ahcun kham na si lai ti Baibal nih a chim. Cu ruangah kan zapi kan thinlung sin si si lai. Isaiah sung zeidah ti ti ahcun vanmi cu thla hna i ti mi Pathian an biakmi pawl sinah ka vanmi nih ka thlah hna i mi sin an lak hna. Cu mi sin an lakmi zei bantuk mi pawl dah ti decision a chiahmi pawl, sungphiah a chiahmi pawl. Bawi Jesuh nih zeidah ti ti ahcun keimah a ka zahpimi cu ti pa hmai le vanmi hmai ah ka zahpi ve lai ti. Keimah a ka ṭanpimi cu pa hmai le vanmi hmai na ka ṭanpi ve lai ti. Cu ruang khamnak taktak na fiang cang maw? Atu bak na thi ahcun khoi ka kal lai ti na thei cang maw? Na thei lo ahcun nihin chan hi nangmah ca cang ṭha si. Nihin chan hi nangmah ca cang ṭha si. Atu bak hi Bawi Jesuh Khrih hi keimah khamtu si, keimah ka dawttu si, keimah Pathian a si. Nihin thawk in Bawi Jesuh hi keimah Pathian i keimah khamtu si ti ka zum lai i ka nunpi lai timi ti a duhmi nan um ahcun nan umnak kha nan or le kuk nan nan thleng ding ah Bawipa min kan sawm hna. Ahohmanh nan mit dai hlah u. Michim u law ahohmanh zo hlah u. Nangmah le nangmah kha naa zo lai. Nangmah le nangmah kha naa zo lai i Pathian nih nangmah kha an an duh. Nihin thawk in Bawi Jesuh i keimah khamtu si taktak cang. Ka thinlung chungah nihin bang Bawi Jesuh lo cu kei cu vawlei cungah ka nun khawh lo. Hell chung tla ding cu hodah kham khawh lai? Bawi Jesuh lo na kham khawh. Bawi Jesuh hi keimah Pathian keimah khamtu si lai ti i nihin thawk nihin in zum a zumtu mi Bawipa na nunnak kha Bawipa pek a duhmi nan um ahcun nan umnak kha na na awl ke na kut kha nan thlai dingah Bawipa min kan sawm hna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hihi Pathian thawngṭha si, Pathian thawngṭha hi oh keimah cu a chan tampi ri ko thaizing ah kiptu ah nan nunnak kha thaizing ah ti hin kan man aman khang ko si lo. Atu caan hi hi thawngṭha hi nangmah caah hrimhrim a si. Pathian nih ti cheukhat pawl ah ai fiang lo i a ummi pawl nan um rih ti. Aw Bawipa hi keimah khamtu si e. Keimah thi dihmi vailamtah cungah keimah thi dihmi hrem dihmi ka si ko nain Bawipa nih keimah caah hrem a si. Keimah thi keimah caah thi si. An nin zak lo i mi va mi zapi mi hmai ah keimah khammi si cu zeiruangah mi hmai ah Pathian kei ka nin zak lai. Nizak dih vialte kha Pathian nih an phuah an lakpiak dih cang. Vailamtah cungah Bawi Bawi Jesuh nih nangmah caah thil tuah dih cang. Cucaah tu chan ah Bawipa nih ti ci keimah ka ṭanpi mi cu vancung ah ka pa hmai le vanmi hmai ka ṭanpi ve lai ti. Bawi Jesuh hi nihin bak i keimah khamtu si. Bawi Jesuh lo cu vawlei cungah ka nung kho ti lo. Bawi Jesuh hi keimah khamtu si, keimah Pathian sin a sum duhmi na nunnak kha Bawipa pek a duhmi na nung ahcun na nunnak ah khan na nawl le ku khan na thlai ding ah Bawipa min kan sawm hna. Vanmi nih nan min nan lak hna. Vanmi nih nan min nan lak hna. Cu min cu hohmah hrawh khawh lomi vanmi nih min nan lakmi si. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cheukhat nan um rih Pathian a ti. Oh kuthleng duh lomi nan um rih ti fiang na khamna fiang lo thia cu van kai ti fiang lomi kutthlai rih lomi nan um lo Pathian thlarau nih ti cu zongah ningcang loin hohmah zoli ho kan zapi mi kan chim lai kan pau kan zo lai lo nangmah le nangmah ka i check lo vanmi nih kanmah kan zo Pathian nih kan zo. Hallelujah, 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 hallelujah. Bawipa ka lawm tuk nihin chan ah Bawipa nangmah thawngtha Bawipa kanmah ca kan tuahpiakmi na fale ca kan tuahpiakmi Bawipa nihin tharing Bawipa kan kan co tha than ca kan i lawm tuk Bawipa. Hallelujah, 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 hallelujah. Chalo worship thini chalo la ba ho rama shikiri putu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ho manzalo in kanmah kha kan nunnak ah siseh usih kanmah kan nunnak ah siseh usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa ဖဖျားယေရှုတင်နေကိုတော့ဘုရားသခင်ရှင်တော်မောင်းနေကိုတော့ရှင်ပါဗျာရှင်ယေရှုဖခင်နဲ့ပဲကျွန်တော်တက်ရှင်မယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့တတ်တာကိုကိုလိုပေးအပ်ပါတယ်လို့ကိုလိုရှင်မရှင်လက်ထောင်တဲ့သားသမီးတွေအတွက်ယေရှုတော်ချီးမွမ်းတဲ့ဖဖျားဘိုးပါနေဟင်ထောက်ရင်ဘိုးပါဘိုးယေရှုကိမခမ်တူစီဘိုးယေရှုကိမပချင်းစီတီအဇုမီပိုပိုနေဟင်မယာကုထန်ဒီပိုပိုဟင်ပခန်တော်ဖြစ်လာဘိုးပါအိုဟိပိုလီဘိုးပါချင်းတရောနမနီနေဟင်ထောက်ရင်လမ်းခွေနာလာဘိုးပါအန်မနုနာဗျာတေဘိုးပါနမရှိလာအိုအနိပထန်ချဘိုးပါသူတို့ရဲ့တက်တာသူတို့ရဲ့တက်ရှိရဲ့တက်တာကိုလက်ဝဲထဲမှာသူစက္ကအန်ထမရဖဖျာယနေ့မှစယေရှုခရစ်တော်ဖခင်ဒီအိုမိမိရဲ့ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ကိုဖခင်ဖြစ်ကြောင်းသူဒီယုံကြည်တဲ့ဝန်ခံပါတဲ့ဖဖျာဒီသားသမီးတယောက်မှမလွတ်စေပဲဖဖျာဒီယနေ့မှစ၍ထူးခြားစွာကိုတော့လမ်းပြတဲ့ကိုဆွဲခေါ်တော်မှာဖဖျာဒီယနေ့မှစ၍သူတို့တက်တာတွေမှာတက်တပံတခါမှမခံစားဘူးတဲ့ရာတခါမှမထိတွေ့ဘူးတဲ့ရာဝိညာဉ်တော်ဖခင်လို့လို့တော်မှာကိုရှင်ဖဖျာဒီအိုးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဖခင်လို့တော်မှာဖဖျာ Holy Spirit, we welcome you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, 天 thlarau, 天 thlarau. Oh, kan thinlung chung rian ṭuan lo Bawipa, nihin thawk in Bawipa. Bawi Jesuh khamnak hi thei lawng a si lo i, zum lawng si lo i, thinlung chung an numpi, an numi kan si khawh hna ding ah Bawipa. Na hmai ah Bawipa kut thlemi popo hi Bawipa. Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa lam hruai hna law Bawipa. Hallelujah, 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 hallelujah. ကိုရောသူတို့တတကိုလက်တော်မှာစက္ကပါရဖဖျားသူတို့တတတကိုယေရှုတော်ချီးမွမ်းနေဖဖျား Oh hallelujah. Chang bik na min thiang cu sunpar le ngan bik le biaktlak Pathian khukbil in ngan in thangṭhat lai. A thiang bik na min thiang cu a lianngan bik khuaruahhar cun tuahtu Bawipa nang bang an um lo. Bawipa nang bang an um lo. A lianngan bik khuaruahhar cun tuahtu Bawipa nang bang an um lo. Bawipa nang bang an um lo. Sunpar lianngan bik le biaktlak Pathian. nang bang an um lo. Hallelujah, Bawipa nang bang an um lo. Ka rianṭuan ka ruahmi chung tuah Bawipa nang bang an um lo. Hallelujah, Bawipa nang bang an um lo. Ka rianṭuanmi, ka ruahmi chung tuah Bawipa nang bang an um lo. Bawipa nang bang an um lo. Hallelujah, hallelujah. Kan zapi Bawipa hmai ah kan din lai. Kan zapi kan din lai. Hallelujah, hallelujah. Bawipa. Hallelujah, hallelujah. Na taksa cungah na pum chungah damlonak ngeimi pawl na tum na pumsa cungah zei bantuk damlonak man na ngei zei bantuk damlo zong siseh Bawi Jesuh nih damter khawh si. Hallelujah. Damlonak ngeimi paohpaoh kha nan zapi na damlonak hmun ah khan na kut kha cungah in chia law thla kan campiak hna lai. Hallelujah, hallelujah. Oh, na pum chungah khan damlonak tampi um si cu na lu cungah na kut kha na kut kha ah i chia law Bawipa min thla kan campiak hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bro, Jesu တဲ့ဝိညာဉ်တော်ဘုရားလွတ်လပ်စွာလုံးတော်ကြောင့်ယေရှုတော်ချီးမွမ်းတဲ့ဖဖျား။အိုးကျွန်တော်တို့ရဲ့နာကိုညင်စတဲ့ဖျားရှင်မချေကိုပေးတဲ့ဖျား။ Hallelujah, hallelujah. ကတဆာချွာအိုးကပုချွတ်တပ်လုံးတော်ဖျားတဲ့ဘုယေရှုနဲ့ဘယံတာချွာအိုးကကပီဒီချန်တပ်လာကပချန်စီ Hallelujah, hallelujah. ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာမချမ်းသာတဲ့သူတွေလက်တွေမှာ Oh, hallelujah, hallelujah. ခါနာတဲ့သူတွေယေရှုနာမနဲ့ပိတ်ပေးတယ်။ခါနာတဲ့သူယေရှုနာမနဲ့ပိတ်ပေးတယ်။တင်ကဖက်မီဘွေယေရှုမနဲ့ကတော့လာဘွေယေရှုမနဲ့တမ်ဒီနာ hallelujah ယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေ hallelujah hallelujah ကဲဖက်မီကုတ်ဖက်မီ oh hallelujah လူဖက်မီ oh ကောင်းကင်တဲ့သူတွေချင်းလက်နာတဲ့သူတွေဒေါနာယောဂရှင်ဒီနာယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေ hallelujah hallelujah ပိုက်တာတဲ့သူပေါ်ဖက်မီပေါ်နပေါ်ချွေရောဇင်မတူဖနာရှောင်းပေါ်ဖက်မီဝေယေရှုမနဲ့ hallelujah တမ်နာ Oh, nol ka pek na. Jesu min dam. Oh, na nol ka pek na. ပိုင်တာတဲ့သူယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေပိုင်တာတဲ့သူယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေ Hallelujah, hallelujah. အယိုးအကျိုးတာချင်းစီတဲ့မနဲ့သူနရူဖက်မီနတရီဖက်မီအနပုံစုဖက်မီပြတဲ့ဘွေယေရှုမင်းန တမ်ဒီနာစေဟာလေလုယာယေရှုနာမနာမိတ်ပေးတယ်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာအယိုးအကျိုးသားချင်းစီနာကျင်ကြိုက်ခဲတဲ့သူတွေယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေယေရှုနာမနဲ့ပြောင်းစေဟာလေလုယာဟာလေလုယာဟာလေလုယာဟာလေလုယာနာကျင်တဲ့သူတွေကပြောင်းလာမပြောင်းလာကိုဆန်းစစ်ပါနပုမ်ချူဖက်မီအောင်မချူအတမတမ်လမတိကကိုတမတဲ့ I check lo nama dina duba ka na na check dinga somna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. စစ်စေးပါခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာနာကျင်တဲ့သူတွေခါနာတဲ့သူတွေခြေထောက်နာတဲ့သူတွေကောင်းကင်တဲ့သူတွေလက်တဲ့သူတွေပြောင်းလာမပြောင်းလာဆိုဆန်းစစ်ပါခုကျွန်မဖတ်တာလေးဒီဘောဘောကနမတဲ့စစ်စေးတော့နမတတ်တော့ခါ A chang bik na min thiang chu sungpanin um bik le biaktlak Pathian khukbil in kan in thangṭhat lai. A chang bik na min thiang chu a lianngan bik khuaruahhar merchung tuahtu Bawipa nang bang an um lo. Hallelujah. Bawipa nang bang an um lo. A lianngan bik lio bik na min thiang cu. Khuaruahhar cun tuahtu Bawipa nang bang an um lo. Bawipa nang bang an um lo. A lianngan bik khuaruahhar cun tuahtu Bawipa nang bang an um lo. Bawipa nang bang an um lo. A lianngan bik khuaruahhar cun tuahtu Bawipa nang bang an um lo. Bawipa nang bang an um lo. အများကျေးဇူးတင်နေကိုတော့ဒီနေ့ကိုတော့ရှိပါရန်တဲ့ဒီရောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်ကိုကယ်တင်တဲ့ဖခင်ကျွန်တော်ကိုလက်မြောက်ခြင်းပေးတဲ့ဘုရားကျမ်းမာခြင်းပေးတဲ့ဘုရားကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတဲ့ဖခင်သူဒီကိုရှင်ဖခင်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာမကျမ်းမာဖြစ်တဲ့သူတွေနာကျင်ကြိုက်ခဲ့တဲ့သူတွေကိုယခုပကျမ်းမာခြင်းပေးပြီးဖြစ်သောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတဲ့ဖခင်လုံးဝပျောက်ကင်းရတဲ့ခွင့်ကိုပေးပြီးဖြစ်သောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတဲ့ဖခင်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာ Taksa thinlung thlarau damnak kan pektu Bawipa na min thangṭhat si ko seh. O nihin ah hi ka ummi kan pumsa cungah dam lo na ummi vialte o ru fakmi chihri fakmi o lu fakmi keng fakmi na pum cungah na chung chung na paw cungah fakmi o sai zei bantuk zawtnak si zongah Jesuh min in kan ṭhawl hna. Hallelujah. Zawtnak a kan pektu khuachia oh Jesuh min in kan ṭhawl hna. Hallelujah. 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 Jesuh na mana mai pele hallelujah. Shama chi pele to chang Jesu chi mo lam yau chi pele to chang Jesu chi mo pa pia. Hallelujah. Thla kan cam hna lai. Tuchun caan, caan ṭha caan sunglawi a kan pe i EMC Khrihfabu le ECBC Khrihfabu hmunkhat te ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Amen. EMC Khrihfabu zong an rat lei ah nangmah nih lam na hruai bantukin an kir lei zongah nangmah nih lam hruai hna law an umnak hmunhma an rianṭuannak hmunhma an Khrihfabu ah dam le lawm tein an phak khawh nakhnga nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah hika i a ra khomi kan dihlak nih hi na thawngṭha ai hrawmtu kan dihlak cungah zungzal a dong lomi Pa Pathian na dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.